Lugaa fiev nyei kuv fienx da'yietv zaang. Sienx oix nyei domh gorx Ti^o^fi^latv aac, yiem yie mbuo gu'nyuoz cuotv liuz nyei sic maaih mienh camv nyei fiev jienv. Zunh doz mienh nyei m'zing buatc naaiv deix sic yiem gorn cuotv wuov zanc yaac zunh mbuox yie mbuo. Mienh ziouc ei jienv fiev. Naaiv deix jauv yiem gorn daaih yietc zungv yie ganh dimv liuz ziouc zueih yietv zueih nyeic nyei fiev jienv bun meih. Hnangv naaiv meih haih hiuv duqv mienh njaaux jiex meih wuov deix waac yietc zungv zien nyei. Zinh ndaangc Helotv zoux hungh gunv Yu^ndie Saengv wuov zanc, maaih dauh Tin-Hungh nyei sai mienh, mbuox heuc Se^kaa^li^yaa. Ninh se Aa^mbi^yaa wuov jauv sai mienh. Ninh nyei auv, E^li^saa^mbetc, yaac zoux Aalon sai mienh nyei zeiv-fun. Ninh mbuo i hmuangv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac haic, gan longx ninh nyei leiz. Tin-Hungh maiv lamh guaix dorngx. Mv baac ninh mbuo maiv maaih fu'jueiv weic zuqc E^li^saa^mbetc maiv haih maaih. Ninh mbuo i hmuangv yaac gox haic aqv. Maaih hnoi Se^kaa^li^yaa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux sai mienh nyei gong, ei ninh mbuo luonh baan hnoi zoux. Dongh naaic hnoi ei sai mienh nyei leiz dingc daaih, ndortv zuqc Se^kaa^li^yaa oix zuqc bieqc Tin-Hungh nyei biauv buov hung. Ninh buov hung nyei ziangh hoc, zuangx mienh yiem ga'nyiec daux gaux. Se^kaa^li^yaa buov jienv hung, buatc dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, souv jienv buov hung dieh mbiaauc maengx. Se^kaa^li^yaa yietv buatc, haeqv ninh hnyouv hmuangx nzengc, gamh nziex haic. Fin-mienh mbuox ninh, Se^kaa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Dongh meih tov Tin-Hungh wuov deix waac Tin-Hungh haiz mi'aqv. Meih nyei m'sieqv dorn, E^li^saa^mbetc, oix maaih dauh dorn. Oix zuqc gan ninh cuotv mbuox heuc Yo^han. Meih ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv dauh fu'jueiv cuotv seix, mienh camv yaac a'hneiv haic. Ei Tin-Hungh mangc, naaiv dauh fu'jueiv yaac zoux dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh yietc seix maiv hopv a'ngunc diuv fai haih nquin mienh nyei ga'naaiv. Ninh cuotv seix daaih ziouc maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh nyei hnyouv aqv. Ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh camv nyei aengx nzuonx daaih lorz ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh oix mingh ndaangc Ziouv yaac maaih hatc maaz maaih qaqv hnangv E^li^yaa nor. Ninh oix tengx zoux die nyei mienh caux ninh mbuo nyei fu'jueiv horpc hnyouv daaih. Maiv muangx waac nyei mienh, ninh yaac haih tengx goiv hnyouv daaih gan doz-leiz, yaac oix tengx Tin-Hungh nyei mienh liuc leiz zipv Ziouv. Se^kaa^li^yaa naaic gaax naaic dauh fin-mienh, Meih hnangv naaic gorngv yie fungc haih hiuv duqv zien? Yie gox haic aqv. Yie nyei m'sieqv dorn yaac gox haic. Fin-mienh dau, Yie se dongh Nqaa^mbi^lien wuov dauh, yaac souv Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh. Tin-Hungh paaiv yie daaih douc naaiv deix kuv fienx mbuox meih. Meih maiv sienx yie nyei waac, mv baac taux horpc zuqc cuotv wuov zanc za'gengh oix ei jienv yie nyei waac cuotv daaih aqv lorqc. Laaix meih maiv sienx yie nyei waac, meih oix zuqc hngongx mingh zuov taux naaiv deix sic cuotv liuz cingx daaih haih gorngv waac. Zuangx mienh corc yiem ga'nyiec maengx zuov jienv Se^kaa^li^yaa. Ninh mbuo maiv mengh baeqc ninh weic haaix diuc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz ndongc naaic lauh. Zoux gau, Se^kaa^li^yaa cuotv daaih maiv haih caux ninh mbuo gorngv waac. Zuangx mienh ziouc hiuv duqv ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh kungx longc buoz uv hnangv, yietc joux waac yaac maiv haih gorngv aqv. Se^kaa^li^yaa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux ziangx ninh nyei buonc gong nzuonx mi'aqv. Nqa'haav E^li^saa^mbetv za'gengh maaih jienv sin aqv. Yiem sin maiv kungx daaih maiv mingh haaix ndau, yiem 5 hlaax nyieqc biauv. Ninh gorngv, Ih zanc Tin-Hungh a'hneiv yie, tengx yie haih maaih fu'jueiv, yie ziouc maiv zuqc nyaiv mienh aqv. E^li^saa^mbetv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc, Tin-Hungh paaiv Nqaa^mbe^lien wuov dauh fin-mienh mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuox dauh sieqv mbuox heuc Maa^li^yaa, maaih dauh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun mbuox heuc Yosepv, daaih gorngv ziangh ninh mi'aqv. Fin-mienh bieqc biauv mingh mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa aac, baengh orn nyei saah! Tin-Hungh caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv hmuangx nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaic nor gorngv mv bei. Fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin, oix duqv dauh dorn. Duqv daaih wuov zanc oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo, maaih mengh hoc nyei mienh, mbuox heuc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix orn ninh zoux hungh hnangv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv nor. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh aengx dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih. Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz, cing-nzengc nyei fu'jueiv, heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Meih hnamv mangc gaax meih nyei cien-ceqv, E^li^saa^mbetc. Mienh gorngv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ih zanc ninh ndongc naaic gox, mv baac ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, mv daaih oix zuqc hnangv meih gorngv naaiv nor aqv lorqc. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv. Nqa'haav maiv lauh Maa^li^yaa ziouc mbenc ga'naaiv, gaanv jienv cuotv jauv mingh Yu^ndie Saengv mbong zaangc nyei yietc norm mungv. Mingh taux ninh ziouc bieqc Saa^kaa^li^yaa nyei biauv caux E^li^saa^mbetv gorngv wuic buangh waac. E^li^saa^mbetv yietv haiz Maa^li^yaa nyei qiex, gu'nguaaz yiem ga'sie dongz duqv seix haic. E^li^saa^mbetv yaac duqv Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, ziouc gorngv waac hlo nyei. Ninh gorngv, Lungh ndiev m'sieqv dorn, Tin-Hungh ceix en bun meih gauh camv jiex. Tin-Hungh yaac ceix en bun meih maaih jienv naaiv dauh gu'nguaaz. Yie weic haaix diuc duqv ndongc naaic longx, duqv yie nyei Ziouv nyei maa daaih caux yie nziaauc ni? Yie yietv haiz meih nyei qiex, yie maaih jienv naaiv norm sin a'hneiv haic ziouc liemh zeih dongz duqv seix haic. Meih sienx Ziouv gorngv liuz wuov deix waac za'gengh oix cuotv daaih zien nyei. Meih ziouc maaih orn-lorqc haic. Maa^li^yaa gorngv, Yie nyei hnyouv ceng Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyei lingh wuonh njien-youh haic. Yie zoux ninh nyei bou, maiv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv baac ninh corc jangx zuqc yie. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv, doic-doic mienh zungv oix gorngv yie se orn-lorqc haic, weic zuqc maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh ceix mbuoqc horngh haic nyei sic bun yie. Ninh nyei buoz se cing-nzengc haic. Maiv gunv haaix doic mienh, haaix dauh taaih ninh, ninh ziouc korv-lienh wuov dauh. Ninh sung ninh nyei buoz zorc cuotv domh sic, bun maux nyei mienh caux ninh mbuo nyei nyungc-nyungc za'eix faqv nzaanx nzengc mingh. Zoux hlo nyei mienh ninh tutv njiec weic, zoux faix wuov deix bouh faaux hlang. Ngorc nyei mienh ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun nyanc beuv, bun mienh maaih mienh kungx buoz baeqc zaux nyei mingh. Ninh ei ninh caux mbuo nyei ong-taaix laengz liuz nyei waac tengx ninh nyei bou, I^saa^laa^en. Ninh korv-lienh Apc^laa^ham, yaac yietc liuz korv-lienh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Maa^li^yaa caux E^li^saa^mbetv yiem aav lamh deix duqv 3 hlaax nyei dorngx, Maa^li^yaa ziouc nzuonx mi'aqv. E^li^saa^mbetv maaih sin nyei ziangh hoc gaux, ninh siec yungz duqv dauh dorn. Ninh nyei laangz zaangc mienh caux cien-ceqv haiz Ziouv hnangv naaic nor korv-lienh ninh, ninh yietc zungv ziouc lomh nzoih tengx ninh a'hneiv. Gu'nguaaz cuotv seix daaih duqv 8 hnoi, oix jiex gatv nyei leiz wuov zanc, mienh oix tengx gu'nguaaz cuotv mbuox heuc nitv ninh nyei die, Saa^kaa^li^yaa. Mv baac ninh nyei maa gorngv, Maiv zeiz lorqc. Ninh nyei mbuox oix zuqc heuc Yo^han. Wuov deix mienh gorngv mbuox ninh, Hnangv meih nyei cien-ceqv nyei mbuox, maiv maaih haaix dauh hnangv naaic nor heuc niaa. Gorngv liuz, ninh mbuo ziouc longc buoz uv naaic gaax gu'nguaaz nyei die oix tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc haaix nyungc. Saa^kaa^li^yaa tov kuaaiv fiev nzaangc benv daaih fiev jienv gorngv, Ninh nyei mbuox heuc Yo^han. Zuangx mienh ziouc hnamv maiv mengh baeqc aqv. Saa^kaa^li^yaa liemh zeih aengx haih gorngv cuotv waac daaih ziouc ceng Tin-Hungh. Laangz zaangc mienh za'gengh gamh nziex haic. Naaiv deix sic nyei fienx nqa'haav sing buangv Yu^ndie Saengv mbong zaangc nyei dorngx. Haiz liuz nyei mienh aaloc yiem hnyouv hnamv, Aav, naaiv dauh fu'jueiv hlo daaih oix zoux cuotv haaix nyungc banh zeic ni? Weic zuqc mengh mengh baeqc baeqc nyei buatc jienv Tin-Hungh caux naaiv dauh gu'nguaaz yiem. Yo^han nyei die, Saa^kaa^li^yaa, duqv Singx Lingh buangv nzengc hnyouv ziouc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv, Mbuo oix zuqc ceng Ziouv, mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh daaih zuoqc ninh nyei mienh nzuonx. Ninh ceix dauh ninh nyei bou, Ndaawitv Hungh, nyei zeiv-fun daaih zoux mbuo nyei domh Njoux Ziouv. Longc hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei cing-nzengc douc waac mienh douc daaih gorngv, Tin-Hungh oix njoux mbuo leih ndutv mbuo nyei win-wangv caux nzorng mbuo wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Ninh gorngv ninh oix korv-lienh mbuo nyei ong-taaix, yaac zanc-zanc jangx jienv ninh laengz liuz wuov deix cing-nzengc nyei ngaengc waac. Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo nyei ong-taaix nyei, Apc^laa^ham. Ninh gorngv ninh oix bun yiem mbuo nyei win-wangv nyei buoz-ndiev biaux cuotv daaih buoqc zaangc ninh, maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, yaac bun mbuo yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv. Aa dorn aac, meih nyei mbuox oix zuqc heuc Yiem Hlang Jiex Wuov Dauh nyei douc waac mienh. Meih oix zuqc mingh ndaangc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Oix zuqc bun ninh nyei baeqc fingx hiuv duqv ninh mbuo duqv njoux se laaix duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc liuz. Tin-Hungh korv-lienh mienh ziouc oix bun njoux en njiec daaih, hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang ziux jienv yiem hmuangx nyei caux yiem zuqc daic nyei dongh linh gu'nyuoz wuov deix. Ninh yaac oix yienx mbuo yangh baengh orn nyei jauv. Naaiv dauh fu'jueiv gunv hlo, ninh nyei hnyouv gunv henv. Ninh yiem deic-bung-huaang zuov taux ziangh hoc ninh cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Da'nyeic zaang. Wuov zanc domh O^nqaatv^datc Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouc dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se longc hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh, Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Wuov norm deic-bung maaih deix mangc ba'gi yungh nyei mienh. Lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie douc kuv fienx daaih. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv zoux ninh nyei jangx-hoc. Meih mbuo mingh lorz buatc beu jienv suangx bueix wuov maaz-zoh gu'nyuoz ziouc dongh wuov dauh aqv. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc dongh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh, dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix mangc yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Mangc ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziangx fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh mangc yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, oix loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Yesu cuotv seix daaih buangv 8 hnoi wuov hnoi, taux ziangh hoc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo ziouc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv norm mbuox Maa^li^yaa maiv gaengh maaih gu'nguaaz wuov zanc fin-mienh tengx cuotv ziangx aqv. Ei jienv Mose nyei leiz, Maa^li^yaa saax uix nyei hnoi nyeic taux, Yosepv caux Maa^li^yaa ziouc dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Tin-Hungh. Ei Ziouv nyei leiz fiev jienv gorngv, Haaix dauh yungz duqv dauh dauh dorn oix zuqc fungx bun Ziouv. Ninh mbuo yaac ei Ziouv nyei leiz dorh ga'naaiv mingh ziec Ziouv. Leiz se hnangv naaiv. Yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunx. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maaih dauh mienh mbuox heuc Se^me^on. Ninh zoux kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh zuov jienv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh. Singx Lingh yaac caux ninh yiem. Singx Lingh bun ninh hiuv duqv ninh zuov taux duqv buatc Ziouv laengz bun wuov dauh Me^si^yaa cingx daaih daic. Singx Lingh dorh Si^me^on bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yosepv caux Maa^li^yaa yaac dorh Yesu bieqc mingh oix ei jienv leiz zoux. Si^me^on ziouc hlorpv jienv Yesu ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih laengz nyei waac meih zoux ziangx aqv. Ih zanc bun yie, meih nyei bou, baengh orn nyei nzuonx seix, weic zuqc yie ganh nyei m'zing duqv buatc liuz meih nyei njoux en, dongh meih dorng jienv maanc fingx mienh liuc leiz ziangx nyei njoux en. Naaiv dauh gu'nguaaz zoux njang bun ganh fingx mienh hiuv duqv meih nyei eix, yaac bun mienh taaih meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Gu'nguaaz nyei die maac mbuoqc horngh Si^me^on hnangv naaic nor gorngv gu'nguaaz nyei jauv-louc. Si^me^on aengx buang waac bun ninh mbuo, aengx mbuox Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, Tin-Hungh ginv naaiv dauh gu'nguaaz daaih bun I^saa^laa^en Mienh camv nyei zuqc mietc, bun camv nyei duqv njoux. Ninh oix benx norm jangx-hoc, mv baac maaih mienh camv nyei oix daanh ninh, bun ninh mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv cuotv nzengc daaih aqv. Meih oix buangh zuqc nzauh hnangv nzuqc ndaauv baqv jienv meih nyei mbu'nziu wuov nor. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Aa^naa, zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh Aa^se Fingx, Faa^mun^en nyei sieqv. Aa^naa gox haic aqv. Zinh ndaangc ninh dorng jaa 10 hnyangx ziouc guaav mi'aqv. Ninh zoux auv-guaav taux duqv 84 hnyangx yaac maiv mingh haaix ndau. Kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnoi-hnoi muonz-muonz zaangc Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zei jienv maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Si^me^on yiem wuov gorngv jienv waac wuov zanc, Aa^naa aengx mingh taux ninh mbuo wuov, laengz zingh Tin-Hungh, aengx gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc bun zuov jienv Tin-Hungh daaih njoux I^saa^laa^en Zingh wuov deix mienh muangx. Yosepv caux Maa^li^yaa ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux ziangx nzengc, ninh mbuo ziouc nzuonx Gaa^li^li Saengv. Ninh mbuo nyei buonc mungv, Naa^saa^letv. Naaiv dauh gu'nguaaz gunv hlo gunv henv, gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh yaac ceix en bun ninh. Hnyangx-hnyangx Yesu nyei die maac mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh siex maengc zipv. Yesu duqv 12 hnyangx wuov hnyangx, ninh mbuo hnangv yietc gorx nor mingh jiex zipv. Dongh wuov nzunc mingh gorx jiex zipv nyei wuic nzaanx ninh mbuo nzuonx. Mv baac naaiv dauh dorn, Yesu, corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh nyei die maac yaac maiv hiuv duqv. Laaic Yesu caux jienv mienh camv nzuonx, ninh mbuo ziouc nzuonx yietc hnoi hmuangx aqv, cingx daaih lorz naaic cien-ceqv gorx-youz. Lorz yaac lorz maiv buatc. Ninh mbuo ziouc daaux sin nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh lorz. Aengx lorz gau, taux da'faam hnoi wuov hnoi, buatc ninh caux Yiutai Mienh nyei fin-saeng zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov, yietc binc muangx ninh mbuo gorngv, yietc binc naaic ninh mbuo. Mienh haiz ninh gorngv nyei waac Haaix dauh yaac mbuoqc horngh haic, ninh ndongc naaic guai, dau duqv ndongc naaic horpc. Ninh nyei diex maac buatc ninh wuov zanc, ninh mbuo liemh hnamv maiv hiuv. Ninh nyei maa ziouc gorngv mbuox ninh, Aa dorn aac, meih fungc hnangv naaic nor zoux bun yie mbuo? Meih nyei die caux yie lorz maiv buatc meih, nzauh duqv kouv haic aqv niaa. Yesu dau, Aa maa mbuo weic haaix diuc lorz yie? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie oix zuqc yiem yie nyei Diex nyei biauv? Yesu hnangv naaic nor gorngv mv baac ninh mbuo corc hnamv maiv mengh baeqc. Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv, yaac muangx nzengc diex maac nyei waac. Naaiv deix jauv-louc cuotv liuz, ninh nyei maa haaix zanc yaac jangx jienv. Yesu gunv hlo, gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh, mienh yaac fih hnangv nyei a'hneiv haic ninh. Da'3 zaang. Ti^mbe^li^atc Si^saa zoux hungh diex 15 hnyangx wuov hnyangx, Mbo^on^ti^atc Bilaatc zoux zungx gunv Yu^ndie Saengv. Helotv gunv Gaa^li^li Saengv. Ninh nyei youz, Filipv, gunv I^tu^lie caux Ndaa^ko^ni^nditc Deic. Li^saa^nietv gunv Aa^mbi^lien. Aa^natv caux Kaa^yaa^fatv zoux domh sai mienh. Dongh wuov zanc Saa^kaa^li^yaa nyei dorn, Yo^han, yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac. Ninh ziouc yiem Yo^nden Ndaaih wuov deix dorngx zunh doz mbuox mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz aqv. Naaiv se hnangv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, fiev jienv ninh nyei sou gorngv, Maaih dauh mienh yiem wuov deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Wuov diuh jauv oix zuqc koi zaqc nyei bun ninh yangh. Ndaamv nyei dorngx oix zuqc dingh njiec. Mbong aiv caux mbong hlaang oix zuqc zoux yuonh. Jauv-ngau oix zuqc goiv zaqc. Jauv maiv yuonh oix zuqc dingh yuonh. Lungh ndiev mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Mienh camv guanh-guanh nyei mienh lorz Yo^han, oix Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo naaic diuh naang-doqc aah! Haaix dauh mbuox meih mbuo, meih mbuo haih biaux duqv ndutv? Nqa'haav maiv zuqc Tin-Hungh nouz meih mbuo? Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Yaac maiv dungx yiem hnyouv ceng ganh gorngv, Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei fun-faqv yaac duqv. Ih zanc zungv mbenc ziangx bouv goix ndiangx, goix taux ga'ndiev ndiangx-nzungh mingh. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv oix zuqc goix guangc buov douz mingh. Zuangx mienh naaic gaax Yo^han, Hnangv naaic yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh dau, Haaix dauh maaih i deix lui oix zuqc bun deix maiv maaih wuov dauh. Haaix dauh maaih hnaangx nyanc yaac oix zuqc bun deix ngorc nyei mienh nyanc. Maaih deix tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh daaih lorz Yo^han oix jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yie mbuo ni oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yo^han dau, Meih mbuo horpc zuqc siou mbuoqc-ziex oix zuqc siou mbuoqc wuov hnangv. Maaih deix baeng aengx naaic ninh, Yie mbuo ni oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yo^han dau, Maiv dungx la'guaih lomh huv nduov mienh nyei nyaanh nyanc. Maiv dungx gox jaa-sic hoic mienh. Meih mbuo nyei gong-zinh duqv mbuoqc-ziex oix zuqc hnyouv nqaai. Zuangx mienh haaix zanc yaac zuov jienv Tin-Hungh laengz paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv ziouc yiem hnyouv hnamv Yo^han se wuov dauh Giduc mv bei. Yo^han ziouc gorngv mbuox zuangx mienh, Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz. Aengx maaih dauh oix daaih. Ninh maaih lingc maaih qaqv gauh hlo jiex yie. Yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv hei-hlaang. Ninh yaac oix longc Singx Lingh caux douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh oix siou mbiauh ziouc nanv jienv mbiaapc buonc zuqc maux cuotv mingh, zuqc jauh siou dapv ninh nyei lamz. Zuqc maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Yo^han aengx longc camv diuc jauv kuinx ninh mbuo, yaac zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Ninh yaac gorngv Helotv, laaix Helotv longc ninh ganh nyei youz nyei auv, He^lo^ndietc, yaac laaix ninh zoux camv nyungc waaic sic. Hnangv naaiv Helotv aengx jaa zoux gauh waaic, zungv zorqv Yo^han wuonx jienv loh. Zuangx mienh jiex baac wuom nyei leiz, Yesu yaac jiex wuom nyei leiz aqv. Jiex liuz leiz, ninh daux gaux wuov zanc lungh nqoi, Singx Lingh njiec daaih nyungc zeiv hnangv norm norqc nqo nor, yiem ninh nyei sin. Yaac maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih. Yesu jiez gorn zoux ninh nyei gong wuov zanc, ninh duqv 30 hnyangx nyei dorngx. Mienh hnamv daaih Yesu zoux Yosepv nyei dorn. Yosepv zoux Heli nyei dorn. Heli, Matv^tatv nyei dorn. Matv^tatv, Lewi nyei dorn. Lewi, Mengki nyei dorn. Mengki, Yaa^naai nyei dorn. Yaa^naai, Yosepv nyei dorn. Yosepv, Matv^taa^ti^atc nyei dorn. Matv^taa^ti^atc, Aa^motv nyei dorn. Aa^motv, Naa^hum nyei dorn. Naa^hum, Etv^li nyei dorn. Etv^li, Napv^gaa nyei dorn. Napv^gaa, Maa^atc nyei dorn. Maa^atc, Maa^taa^ti^atc nyei dorn. Maa^taa^ti^atc, Si^me^in nyei dorn. Se^me^in, Yosakc nyei dorn. Yosakc, Yo^ndaa nyei dorn. Yo^ndaa, Yo^aa^naan nyei dorn. Yo^aa^naan, Lesaa nyei dorn. Lesaa, Se^lupv^mbaa^mben nyei dorn. Se^lupv^mbaa^mben, Se^an^ti^en nyei dorn. Se^an^ti^en, Neli nyei dorn. Neli, Melki nyei dorn. Melki, Atv^ndi nyei dorn. Atv^ndi, Kosam nyei dorn. Kosam, En^maa^ndam nyei dorn. En^maa^ndam, E^yaa nyei dorn. E^yaa, Yo^su^waa nyei dorn. Yo^su^waa, E^li^yaa^se nyei dorn. E^li^yaa^se, Yo^lim nyei dorn. Yo^lim, Matv^tatv nyei dorn. Matv^tatv, Lewi nyei dorn. Lewi, Si^me^on nyei dorn. Si^me^on, Yu^ndaa nyei dorn. Yu^ndaa, Yosepv nyei dorn. Yosepv, Yo^naam nyei dorn. Yo^naam, E^li^yaa^kim nyei dorn. E^li^yaa^kim, Me^le^aa nyei dorn. Me^le^aa, Meng^naa nyei dorn. Meng^naa, Matv^taa^taa nyei dorn. Matv^taa^taa, Naataan nyei dorn. Naataan, Ndaawitv nyei dorn. Ndaawitv, Jetv^si nyei dorn. Jetc^si, O^mbetc nyei dorn. O^mbetc, Mbo^aatc nyei dorn. Mbo^aatc, Saalmon nyei dorn. Saalmon, Naa^son nyei dorn. Naa^son, E^mi^naa^ndapc nyei dorn. E^mi^naa^ndapc, Atc^mi nyei dorn. Atc^mi, Aa^ni nyei dorn. Aa^ni, Hetc^lon nyei dorn. Hetc^lon, Mbe^letv nyei dorn. Mbe^letv, Yu^ndaa nyei dorn. Yu^ndaa, Yaakopv nyei dorn. Yaakopv, I^sakc nyei dorn. I^sakc, Apc^laa^ham nyei dorn. Apc^laa^ham, Telaa nyei dorn. Telaa, Naa^ho nyei dorn. Naa^ho, Se^lukv nyei dorn. Se^lukv, Le^u nyei dorn. Le^u, Mbe^lekv nyei dorn. Mbe^lekv, E^mbe nyei dorn. E^mbe, Selaa nyei dorn. Selaa, Kaainaan nyei dorn. Kaainaan, Aan^faa^satv nyei dorn. Aan^faa^satv, Sem nyei dorn. Sem, Noyaa nyei dorn. Noyaa, Laamekv nyei dorn. Laamekv, Me^tu^se^laa nyei dorn. Me^tu^se^laa, Enokv nyei dorn. Enokv, Yaaletv nyei dorn. Yaaletv, Maa^haa^laa^le^en nyei dorn. Maa^haa^laa^le^en, Kaainaan nyei dorn. Kaainaan, Enotv nyei dorn. Enotv, Setv nyei dorn. Setv, Aa^ndam nyei dorn. Aa^ndam, Tin-Hungh nyei dorn. Da'4 zaang. Yesu mingh Yo^ndaen Ndaaih nzuonx, Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Singx Lingh aengx dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix ninh 40 hnoi. Naaiv deix hnoi gu'nyuoz Yesu maiv nyanc haaix nyungc, ninh ziouc hnyouv sie aqv. Mienv nyei hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv norm la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Mienv nyei hungh aengx dorh ninh faaux norm dorngx hlang nyei mingh, ziouc zorqv baamh gen nyei maanc guoqv hinc cuotv njapc dangh bun ninh mangc, yaac gorngv, Naaiv yietc zungv nyei lingc caux naaiv deix norm-norm guoqv nyei zinh zoih yie jiu bun meih, weic zuqc naaiv deix yietc zungv se jiu bun yie mi'aqv. Yie oix bun haaix dauh se sueih yie bun aqv. Se gorngv meih baaix yie, naaiv deix yietc zungv ziouc benx meih nyei nzengc. Yesu aengx dau ninh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov, bun ninh yiem hlang jiex wuov norm dorngx, gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, yiem naaiv biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh beu jienv goux jienv meih, yaac gorngv, Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, liemh maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Yesu dau, Ging-Sou gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mienv nyei hungh longc nyungc-nyungc za'eix seix liuz ziouc mingh mi'aqv, zuov jienv lorz qangx daaih seix. Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, maaih Singx Lingh nyei qaqv caux ninh yiem. Ninh nyei jauv-louc sing buangv wuov norm deic-bung Ninh yiem norm-norm wuic dorngh njaaux mienh, zuangx mienh yaac ceng ninh. Yesu aengx nzuonx Naa^saa^letv, dongh ninh yiem wuov hlo daaih wuov norm mungv. Taux Dingh Gong Hnoi, ninh hnangv yietc gorx nor mingh wuic dorngh. Ninh ziouc souv jiez daaih doqc Ging-Sou. Maaih dauh zorqv njunc wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, nyei sou cunv bun Yesu. Ninh ziouc koi daaih lorz buatc fiev jienv naaiv deix waac: Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh, yaac paaiv yie daaih zunh mbuox zuqc wuonx nyei mienh, ninh mbuo oix duqv bungx cuotv, yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi, aengx zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx-daauh taux aqv. Yesu doqc liuz ziouc njunc jienv sou jiu bun gox wuic dorngh nyei mienh. Ziou ziouc zueiz njiec. Yietc zuangx wuic dorngh nyei mienh ni-nux nuqv nyei mangc jienv Yesu. Ninh ziouc gorngv mengh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haiz liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac ih hnoi cuotv daaih doix diuc nzengc. Zuangx mienh haiz horpc hnyouv haic ninh, yaac mbuoqc horngh ninh nyei waac ndongc naaic kuv muangx. Ninh mbuo naaic gaax, Naaiv Yosepv nyei dorn maiv zeiz? Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie hiuv duqv meih mbuo ndongc haaix oix gorngv naaiv deix waac-beiv bun yie. Ndie-sai aah! Oix zuqc zorc meih ganh maah! Yaac oix mbuox yie, yie mbuo haiz meih yiem Kaa^mbe^naa^um Mungv zoux nyei sic. Ih zanc meih yiem naaiv meih nyei buonv-mungv zoux gaax maah! Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh nyei douc waac mienh ganh nyei buonv-mungv maiv maaih haaix dauh a'hneiv zipv. Yie mbuox meih mbuo, E^li^yaa nyei lungh ndiev lungh haanz buo hnyangx bienx, buangh zuqc domh huaang domh ngorc wuov zanc, I^saa^laa^en Deic-Bung maaih auv-guaav camv nyei. Tin-Hungh yaac maiv paaiv E^li^yaa mingh tengx yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei haaix dauh. Kungx paaiv ninh mingh tengx yiem Sai^ndorn Deic, Saax^le^fatv Mungv wuov dauh hnangv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh wuov dauh E^li^saa nyei lungh ndiev maaih buov gomh huv baengc nyei mienh camv nyei. Mv baac maiv maaih haaix dauh noic duqv ninh ganh nyei baengc longx. Kungx maaih wuov dauh Silie Mienh, Naa^aa^maan, nduqc dauh duqv baengc longx hnangv. Yiem wuic dorngh nyei zuangx mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo qiex jiez haic, ziouc jiez sin nzengc daaih tor Yesu cuotv ziqc mungv. Wuov norm mungv yiem mbong gu'nguaaic. Ninh mbuo ziouc tor jienv mingh taux kamx-mbaang dauh oix fongv ninh ndortv. Mv baac Yesu yangh zuangx mienh mbu'ndongx mingh mi'aqv. Yesu njiec taux Gaa^li^li Saengv, Kaa^mbe^naa^um Mungv. Dingh Gong Hnoi ninh yiem wuov njaaux mienh. Zuangx mienh mbuoqc horngh ninh njaaux nyei waac weic zuqc ninh nyei waac maaih hatc maaz. Yiem wuov wuic dorngh maaih dauh mienh maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Ninh nauc-nauc nyei gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aah! Meih maaih haaix nyungc guen zuqc yie mbuo? Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo? Meih haaix dauh yie hiuv nyei. Meih se Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc Mienh wuov dauh. Yesu hatc wuov dauh mienv, Maiv dungx ko lo. Cuotv naaiv dauh mienh nyei sin daaih maah! Mienv ziouc muoqv wuov dauh mienh king nqueqv njiec zuangx mienh nyei nza'hmien. Ziang naaic cuotv mi'aqv yaac maiv zoux haaix nyungc hoic wuov dauh mienh. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, laanh mbuox laanh, Naaic haaix nyungc waac ni? Ninh maaih lingc maaih hatc maaz, hatc hi guaiv mienv cuotv, mienv ziouc cuotv mi'aqv. Yesu zoux nyei jauv-louc ziouc sing buangv wuov norm deic-bung. Yesu cuotv wuic dorngh aengx mingh Simon nyei biauv. Simon nyei maa-diev butv baengc, sing hlutv jorm nyei. Ninh mbuo ziouc tov Yesu tengx. Yesu ziouc mingh souv jienv ninh nyei ga'hlen, hatc baengc tuix. Baengc ziouc tuix mi'aqv. Bide nyei maa-diev liemh zeih jiez sin daaih mbenc Yesu mbuo. Mba'hnoi muotv nyei ziangh hoc, haaix dauh maaih gorx-youz butv haaix nyungc baengc ziouc dorh daaih lorz Yesu. Yesu maan jienv dauh dauh zorc yietc zungv nyei baengc longx nzengc. Mienv yiem mienh camv nyei sin cuotv, ninh nungx nauc nyei heuc jienv gorngv, Meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac Yesu hatc mienv maiv bun ko lo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh se Giduc. Lungh njang Yesu cuotv ziqc mungv mingh lengh nyei dorngx. Zuangx mienh cuotv mingh lorz. Lorz buatc ninh mbuo ndongc haaix maiv oix bun Yesu mingh haaix ndau. Yesu mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh paaiv yie, yie ziouc oix zuqc mingh naaiv deix norqc-norqc mungv zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Tin-Hungh paaiv yie daaih se weic hnangv naaiv nor zoux. Yesu ziouc mingh gormx Yu^ndie Saengv yiem norm-norm wuic dorngh zunh doz. Da'hmz zaang. Maaih hnoi nor, Yesu souv jienv Gen^ne^saa^letv Koiv-Dorn hlen. Mienh camv nyei mbengx jienv mingh Yesu wuov oix muangx ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yesu buatc i poux nzangv dingh jienv wuov koiv-hlen, mv baac zorqv mbiauz mienh cuotv nzangv mingh nzox ninh mbuo nyei mungz mi'aqv. Yesu bieqc poux nzangv. Wuov poux se Simon nyei. Yesu tov ninh nzaeng jiex mingh deix, ziouc zueiz jienv wuov nzangv njaaux zuangx mienh. Yesu njaaux baac waac ninh mbuox Simon, Aengx nzaeng nzangv jiex mingh deix wuov maengx wuom-ndo borngz mungz njiec zorqv mbiauz maah! Simon dau, Ziouv aac, yie mbuo ziangh muonz borngz gau kouv nzengc, yietc dauh mbiauz yaac maiv duqv. Mv baac yie ei jienv meih nyei waac borngz mungz njiec. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec duqv mbiauz camv haic, mungz kaav deix huv mi'aqv. Simon mbuo ziouc yapv ninh mbuo nyei zorqv mbiauz doic dorh wuov poux nzangv daaih tengx. I poux nzangv zungv buangv nzengc kaav deix zemh aqv. Simon Bide buatc hnangv naaic nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aac, tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ninh caux ninh nyei doic mbuoqc horngh haic, zorqv duqv mbiauz ndongc naaic camv. Caux Simon juangc gong wuov deix zorqv mbiauz doic, Se^mbe^ndie nyei dorn, Yaagorpc caux Yo^han, yaac mbuoqc horngh. Yesu aengx gorngv mbuox Simon, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yaac naaiv jiex meih maiv lorz mbiauz, meih lorz mienh. Ninh mbuo ziouc tor nzangv cuotv wuom-hlen. Yietc zungv ga'naaiv guangc nzengc gan jienv Yesu mingh aqv. Maaih nzunc Yesu yiem norm mungv, maaih dauh mienh butv gormx-huv baengc, buangv nzengc sin. Ninh buatc Yesu ziouc mbaapv njiec ndau tov, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc yie nyei baengc longx nzengc. Yesu sung buoz maan jienv wuov dauh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei. Meih longx daaih maah! Wuov dauh mienh nyei baengc liemh zeih longx nzengc aqv. Yesu gorngv, Cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc nyei mingh zaaic mienh wuov, bun ninh zaah mangc. Mangc liuz, oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh weic saax meih nyei uix, zoux zorng-zengx bun zuangx mienh hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Yesu nyei jauv-louc jaa sing jangv jienv mingh. Mienh camv nyei daaih muangx ninh, yaac oix ninh zorc ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc. Mv baac Yesu mingh lengh nyei dorngx yiem wuov daux gaux. Maaih hnoi Yesu njaaux jienv mienh, maaih deix Faa^li^si Mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng yaac zueiz jienv wuov. Ninh mbuo yiem Gaa^li^li Deic nyei norm-norm laangz, yaac yiem Yu^ndie Deic, yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih. Tin-Hungh nyei qaqv caux Yesu yiem, bun ninh haih zorc duqv baengc longx. Maaih deix mienh longc jiuc gaeng dauh butv baengc mbai mienh oix dorh bieqc biauv mingh an Yesu nyei nza'hmien. Mv baac mienh camv haic bieqc maiv taux Yesu wuov. Ninh mbuo ziouc faaux biauv-ngorh caeqv tong nquaah, zorqv baengc mienh bueix jienv jiuc bungx njiec zuangx mienh mbu'ndongx Yesu nyei nza'hmien. Yesu buatc ninh mbuo sienx ndongc naaic longx, ninh ziouc gorngv, Youz aah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh yiem hnyouv hnamv, Naaiv haaix dauh mienh laeh, fungc hnangv naaic gorngv waac ki Tin-Hungh? Kungx Tin-Hungh ganh haih guangc duqv mienh nyei zuiz hnangv niaa. Wuov deix mienh hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh ziouc naaic gaax, Meih mbuo nyei hnyouv fungc hnangv naaic nor hnamv? Gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, fai gorngv, Jiez sin daaih yangh jauv aqv? Naaiv deix i joux waac haaix joux gauh hec duqv gorngv? Yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem naaiv lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Yesu mbuox wuov dauh butv baengc mbai nyei mienh, Yie mbuox meih, jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx aqv. Wuov dauh mienh ziouc yiem zuangx mienh nyei nza'hmien liemh zeih jiez sin dorh jienv ninh bueix wuov norm jiuc nzuonx aqv, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gamh nziex nyei yaac gorngv, Ih hnoi mbuo za'gengh buatc mbuoqc horngh haic nyei sic aqv. Nqa'haav Yesu aengx cuotv jauv mingh gau, buatc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh, mbuox heuc Le^wi, zueiz jienv wuov siou nzou zaamc. Yesu mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Le^wi ziouc jiez sin guangc nzengc ninh nyei yietc zungv ga'naaiv, gan jienv Yesu mingh. Le^wi ziouc yiem ninh nyei biauv mbenc donx hnaangx hlo nyei houc Yesu. Nyanc wuov donx hnaangx nyei kaeqv mienh maaih tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh aengx caux mienh camv nyei. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Yesu bun Yesu nyei sai-gorx mbuo muangx. Ninh mbuo gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc caux siou nzou nyei mienh caux mengh dauh waac nyei mienh juangc dieh nyanc, juangc dieh hopv? Yesu dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai. Butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mengh dauh waac nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih deix mienh gorngv mbuox Yesu, Yo^han nyei sai-gorx mbuo zanc-zanc zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Faa^li^si Mienh nyei sai-gorx yaac fih hnangv nyei. Mv baac meih nyei sai-gorx kungx nyanc kungx hopv hnangv. Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, haih heuc siang-laangh nyei kaeqv mienh zei jienv maiv bun nyanc, maiv bun hopv fai? Mv baac hnoi-nyieqc oix taux, siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv naaiv diuh waac-beiv, Maiv maaih haaix dauh betv siang-lui daaih mbiev loqc-lui. Hnangv naaic nor, kungx betv betv waaic siang-lui hnangv. Siang-ndie yaac maiv puix loz-ndie, yaac maiv maaih haaix dauh dox siang-a'ngongh diuv dapv loh dopv mbuoqc. Hnangv naaic nor zoux, siang-diuv haih zungx ndopv mbuoqc mbeux, a'ngongh diuv cuotv nzengc, ndopv mbuoqc yaac huv mi'aqv. Siang-a'ngongh diuv oix zuqc dapv siang-ndopv mbuoqc hnangv. Haaix dauh hopv liuz loz-a'ngongh diuv, maiv oix hopv siang-a'ngongh diuv, ninh gorngv loz-diuv gauh kuv. Da'6 zaang. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo jiex mienh nyei mbiauh ndeic. Ninh nyei sai-gorx nietv mbiauh-dorv nomv nyanc. Maaih deix Faa^li^si Mienh naaic gaax, Ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi maiv horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo weic haaix diuc zoux? Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo maiv gaengh doqc jiex naaiv diuh gouv fai? Zinh ndaangc Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ndaawitv Hungh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zorqv nqengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc. Naaiv deix njuov kungx sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Mv baac Ndaawitv nyanc yaac bun gan ninh wuov deix mienh caux jienv nyanc. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Aengx maaih norm Yiutai Mienh nyei Dingh Gong Hnoi, Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu ziouc cien mangc jienv mangc gaax Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc buoz fai. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien oc. Wuov dauh mienh ziouc jiez sin souv jienv wuov aqv. Yesu gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei mbuo nyei leiz Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Yesu huin mingh mangc ninh mbuo dauh dauh aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc hnangv loz wuov nor. Wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu. Wuov deix camv hnoi Yesu faaux mbong aiv mingh daux gaux. Yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Lungh njang nyei ziangh hoc ninh heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih, ziouc ginv cuotv 12 dauh, aengx cuotv mbuox heuc Gong-Zoh. Ninh ginv cuotv Simon aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc Bide, caux Bide nyei youz An^ndaa^lu, yaac ginv cuotv Yaagorpc, Yo^han, Filipv, Mbaa^to^lo^miu, Matv^tai, Tomatv, An^fe^atc nyei dorn Yaagorpc, Simon dongh mienh heuc Hnamv Guoqv Zaangc wuov dauh, caux Yaagorpc nyei dorn Yu^ndaatc, aengx ginv maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo njiec taux ndau-baengh souv jienv wuov. Yiem wuov aengx maaih ninh nyei sai-gorx camv nyei, yaac maaih mienh camv yiem Yu^ndie Saengv norm-norm dorngx caux Ye^lu^saa^lem Zingh aengx caux yiem koiv-hlen wuov deix i norm zingh, Taailakc caux Sai^ndorn, daaih muangx Yesu yaac tov ninh zorc ninh mbuo nyei baengc. Zuqc mienv muoqv wuov deix yaac daaih. Yesu yaac zorc longx nzengc. Zuangx mienh mbengx jienv mingh oix hluo Yesu weic zuqc ninh maaih zorc baengc nyei qaqv cuotv mingh tengx ninh mbuo yietc zungv zorc baengc. Yesu mangc jienv ninh nyei sai-gorx mbuo ziouc gorngv, Meih mbuo mienh jioux mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Meih mbuo ih zanc ngorc jienv yiem nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv nyanc beuv. Meih mbuo ih zanc nyiemv jienv nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv jatv. Meih mbuo weic yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh zunh guangc meih mbuo, zuqc mienh huotv, yaac zuqc mienh daanh meih mbuo nyei mbuox se orqv haic nyei mbuox. Mv baac meih mbuo maaih njien-youh aqv. Ninh mbuo hnangv naaic nor zoux, meih mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei cangx heix, weic zuqc yiem tin-dorngh maaih domh zingh nyeic zuov jienv meih mbuo. Zoux hoic meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix yaac fih hnangv nyei zoux bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Meih mbuo ih zanc butv zoih nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo nyei njien-youh meih mbuo duqv liuz aqv. Meih mbuo ih zanc duqv nyanc beuv nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc ngorc. Meih mbuo ih zanc jatv nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc nzauh nyiemv jienv yiem. Meih mbuo ih zanc duqv zuangx mienh ceng nor, oix zuqc kouv aqv. Ceng meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix fih hnangv nyei ceng zunh jaa-leiz nyei mienh. Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv nyei mienh oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix. Mienh zioux meih mbuo oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Zoux doqc meih mbuo wuov deix oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Mienh mborqv meih nyei naaiv bung hmien, liemh wuov bung hmien huin bun ninh mborqv. Mienh zorqv meih nyei domh lui mingh, liemh gu'nyuoz wuov deix sueih ninh zorqv. Haaix dauh tov meih nyei haaix nyungc, oix zuqc bun ninh. Haaix dauh zorqv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv mingh yaac maiv dungx lorz nzuonx. Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, naaiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Liemh zuiz-mienh yaac hnamv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix. Se gorngv meih mbuo kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Hnangv naaic liemh zuiz-mienh yaac haih zoux nyei. Se gorngv meih mbuo kungx gaav ga'naaiv bun haih jaauv meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv meih mbuo? Liemh zuiz-mienh yaac gaav ga'naaiv bun zuiz-mienh weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih haih duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv nzuonx nzengc. Maiv dungx hnangv naaic nor zoux. Oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun ninh mbuo. Gaav ga'naaiv oix zuqc bun ninh mbuo yaac maiv dungx hnamv aengx duqv nzuonx. Hnangv naaic meih mbuo oix duqv domh zingh nyeic yaac mbenc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, weic zuqc ninh zoux longx bun maiv maaih en-zingh nyei mienh caux mienh waaic mienh. Meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh mienh wuov nor. Maiv dungx daanh mienh, Tin-Hungh ziouc maiv daanh meih mbuo. Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Oix zuqc guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh nqamv zietc, hlaau ningx taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Yesu aengx gorngv waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, M'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh fai? Hnangv naaic i dauh zungv haih ndortv kuotv maiv zeiz? Horqc saeng maiv haih gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Horqc saeng hoqc liuz, nyungc-nyungc ziouc caux fin-saeng fih hnangv nyei. Meih weic haaix diuc buatc gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih yaac maiv buatc. Fungc haih mbuox gorx-youz, Gorx aac, yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, cingx daaih haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx yaac maiv ziangh longx nyei biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Mienh maiv mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx biouv, yaac maiv mingh njimv-mbiorqc gaeqv a'ngunc biouv. Kuv mienh nyei hnyouv sie longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih baengx ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aac, Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv dauh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix njiec, wuom yiemx wuom guaatv biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux nor, se hnangv dauh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Wuom yiemx wuom guaatv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang. Da'7 zaang. Yesu gorngv naaiv deix yietc zungv waac mbuox liuz zuangx mienh, ninh ziouc mingh Kaa^mbe^naa^um Mungv. Yiem wuov norm mungv maaih dauh Lomaa baeng-bieiv. Ninh maaih dauh bou maiv longx kouv nyei, oix daic haic aqv. Baeng-bieiv yaac hnamv haic naaiv dauh bou. Ninh haiz mienh gorngv Yesu nyei jauv-louc, ziouc heuc Yiutai Mienh nyei mienh gox mingh tov Yesu daaih tengx zorc ninh nyei bou nyei baengc. Mingh taux Yesu wuov, naaiv deix mienh gox qaqv tov Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh baeng-bieiv puix duqv meih tengx ninh. Ninh hnamv haic mbuo Yiutai Mienh, zungv zoux norm wuic dorngh bun yie mbuo. Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo mingh aqv. Mingh gau, leih biauv maiv nangc go, naaiv dauh baeng-bieiv mbuox ninh nyei doic mingh mbuox Yesu, Domh Gorx aac, meih maiv zuqc mingh kouv aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Weic naaiv yie zungv haiz liemh maiv puix mingh buangh meih. Domh Gorx kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem yie nyei domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev. Yie yaac maaih baengc camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz ninh hnangv naaic nor gorngv ziouc mbuoqc horngh haic. Ninh huin hmien mangc yaac gorngv mbuox gan ninh daaih wuov deix zuangx mienh, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaic longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Baeng-bieiv paaiv mingh lorz Yesu wuov deix mienh nzuonx taux biauv ziouc buatc wuov dauh bou longx mi'aqv. Nqa'haav maiv lauh Yesu aengx mingh taux norm mungv mbuox heuc Naa^in. Ninh nyei sai-gorx mbuo caux mienh camv nyei gan jienv mingh. Yesu mingh taux mungv nyei zih laatc gaengh ndaangc, buangh zuqc mienh gaeng janx-daic cuotv. Wuov dauh janx-daic se auv-guaav nyei ndoqc dorn. Yaac maaih wuov norm mungv nyei mienh camv tengx auv-guaav fungx janx-daic mingh. Yesu buatc wuov dauh auv-guaav, ninh gengh korv-lienh haic ziouc mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv aqv oc. Gorngv liuz Yesu mingh maan benv gaeng hniev, mienh ziouc dingh jienv wuov. Yesu gorngv, Youz aac, yie mbuox meih jiez sin daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc nangh daaih jiez sin zueiz jienv wuov gorngv waac. Yesu yaac jiu bun ninh nyei maa mi'aqv. Zuangx mienh gamh nziex haic ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Maaih dauh zoux hlo nyei douc waac mienh cuotv daaih yiem yie mbuo mbu'ndongx. Yaac gorngv, Tin-Hungh daaih tengx ninh nyei baeqc fingx aqv. Yesu zoux naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yu^ndie Saengv caux huin nzuonx nyei dorngx. Yo^han nyei sai-gorx gorngv nzengc naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx. Yo^han ziouc heuc i dauh ninh nyei sai-gorx daaih, yaac paaiv ninh mbuo mingh naaic Yesu, Meih dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc zuov ganh dauh? Naaiv deix i laanh mienh mingh taux Yesu wuov aengx gorngv, Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han paaiv yie mbuo daaih naaic meih, Meih dongh oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc zuov ganh dauh? Doix wuov zanc Yesu tengx mienh camv zorc ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc. Zuqc mienv muoqv nyei mienh ninh yaac zorc longx, yaac tengx m'zing maengh, m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc. Yesu ziouc mbuox Yo^han, Paaiv mingh wuov deix mienh nzuonx mingh gorngv meih mbuo buatc liuz, haiz liuz naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx oc. Mbuox ninh, m'zing maengh, m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei haih yangh jauv aqv. Buv gorngv-huv baengc wuov deix zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz. Daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh yaac duqv haiz kuv fienx. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yo^han paaiv daaih wuov deix i dauh mienh nzuonx mi'aqv. Yesu yiem wuov gorngv Yo^han nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo mingh deic-bung-huaang wuov zanc meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mingh mangc diuh luoqc diqc zuqc nziaaux buonc dongz fai? Meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mangc dauh m'jangc dorn zuqv ciouh zuqv dunc fai? Zuqv ciouh zuqv dunc zoux fiou-zoih wuov deix yiem hungh dinc hnangv lorqc. Meih mbuo cuotv mingh oix buatc haaix nyungc? Oix buatc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh zeiz nyei saah? Zeiz nyei. Mv baac meih mbuo oix buatc wuov dauh, ninh maiv zeiz kungx tengx Tin-Hungh douc waac hnangv. Yo^han se dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc waac mienh mingh ndaangc tengx meih koi jauv wuov dauh. Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, cuotv seix daaih yiem njiec baamh gen nyei mienh, Yo^han gauh hlo jiex. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei guoqv zoux gauh faix jiex wuov dauh, ninh corc gauh hlo jiex Yo^han. Zuangx mienh caux jienv tengx Lomaa hungh jaa-siou nzou-zinh nyei mienh haiz Yesu nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se horpc nyei, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo ganh yaac bun Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mv baac Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng nqemh Tin-Hungh weic ninh mbuo liepc daaih nyei za'eix ziouc maiv kangv bun Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yesu aengx gorngv jienv mingh. Ninh gorngv, Yie oix zuqc longc haaix nyungc beiv ih jaax nyei mienh? Ninh mbuo hnangv haaix nor? Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv zueiz jienv heh horngc. Naaiv guanh heuc wuov guanh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo biomv hauv-ndongh nux, meih mbuo yaac maiv cangx heix. Yie mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih, ninh se maiv nyanc haaix nyungc, yaac maiv hopv a'ngunc diuv. Meih mbuo gorngv, Ninh maaih mienv yiem ninh nyei sin. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih taux yaac nyanc yaac hopv, meih mbuo ziouc gorngv, Mangc gaax, wuov laanh mienh kungx mauv nyanc mauv hopv nquin hnangv. Ninh yaac caux tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh zoux doic. Haaix dauh laengz zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh ziouc hiuv duqv wuov nyungc cong-mengh se zien aqv. Maaih dauh Faa^li^sai Mienh heuc Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx. Yesu mingh taux ninh nyei biauv ziouc zueiz jienv wuov nyanc hnaangx aqv. Wuov norm mungv maaih dauh m'sieqv dorn mengh dauh waaic nyei. Ninh haiz gorngv Yesu yiem wuov dauh Faa^li^si Mienh nyei biauv nyanc hnaangx, ziouc dorh norm baengh dapv buangv youh ndaang, mingh souv jienv Yesu nyei nqa'haav maengx zaux hlen wuov nyiemv. Wuom-mueic ndiepv zuqc Yesu nyei zaux ndorn. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc longc ganh nyei mba'biei sortv nqaai yaac zom, aengx zorqv youh ndaang dox jienv Yesu nyei zaux. Heuc Yesu daaih nyanc hnaangx wuov dauh Faa^li^si Mienh buatc hnangv naaic, ziouc yiem hnyouv hnamv, Se gorngv naaiv dauh mienh za'gengh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh horpc zuqc hiuv duqv ih zanc hluo ninh nyei zaux naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh yaac benx haaix nyungc m'sieqv dorn, weic zuqc naaiv dauh m'sieqv dorn se mengh dauh waaic nyei mienh. Yesu gorngv mbuox wuov dauh Faa^li^si Mienh, Simon aah! Yie maaih joux waac oix gorngv mbuox meih. Simon dau, Fin-Saeng aac, gunv gorngv maah! Yesu gorngv, Maaih i laanh mienh qiemx dauh mienh nyei zaeqv. Maaih dauh qiemx 10000 zinh, maaih dauh qiemx yietc zinh. I dauh zungv maiv maaih banh zeic jaauv, maiv sung zaeqv. Zaeqv ziouv ziouc ziang naaic guangc zaeqv bun ninh mbuo i dauh mi'aqv. Wuov deix i dauh mienh, haaix dauh hnamv zaeqv ziouv gauh camv? Simon gorngv, Daaix qiemx camv wuov dauh hnamv zaeqv ziouv gauh camv mv bei. Yesu gorngv, Meih gorngv duqv zuqc nyei. Yesu huin mangc wuov dauh m'sieqv dorn, aengx gorngv mbuox Simon, Meih buatc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei saah? Yie bieqc meih nyei biauv, meih maiv bun wuom yie nzaaux zaux. Mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn longc ninh nyei wuom-mueic nzaaux yie nyei zaux, aengx longc mba'biei tengx sortv nqaai. Meih zipv yie bieqc biauv yaac maiv zom yie, mv baac yie daaih taux, naaiv dauh m'sieqv dorn zom yie nyei zaux taux ih zanc. Meih maiv dox youh hietv yie nyei m'nqorngv, mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang hietv yie nyei zaux. Hnangv naaiv yie mbuox meih, naaiv dauh m'sieqv dorn ndongc naaic hnamv yie, bun cing ninh nyei zuiz ndongc naaic camv yietc zungv duqv guangc liuz aqv. Mv baac haaix dauh duqv guangc zuiz zoqc, wuov dauh hnamv gauh zoqc. Yesu ziouc mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Meih nyei zuiz yietc zungv duqv guangc liuz aqv. Juangc dieh nyanc hnaangx nyei mienh laanh mbuox laanh, Naaic haaix dauh mienh laeh? Ninh haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Yesu mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Laaix meih sienx yie, meih ziouc duqv njoux. Meih gunv baengh orn nyei mingh oc. Da8 zaang. Nqa'haav maiv lauh, Yesu zueih mungv zueih laangz nyei mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh nyei 12 dauh sai-gorx yaac caux jienv ninh mingh. Aengx maaih deix m'sieqv dorn yaac gan jienv mingh. Naaiv deix m'sieqv dorn dongh zinh ndaangc Yesu zunc mienv cuotv yaac zorc longx ninh mbuo nyei baengc wuov deix. Maaih dauh heuc Maa^li^yaa, dongh mienh yaac heuc Makv^ndaa^laa wuov dauh. Yesu zunc ziex dauh mienv cuotv ninh nyei sin. Maaih Kusaa nyei auv, Yo^aa^naa. Kusaa zoux jien goux nzengc Helotv Hungh nyei jaa-dingh. Aengx maaih Su^saa^naa caux m'sieqv dorn camv nyei. Ninh mbuo longc ganh maaih nyei ga'naaiv juang Yesu mbuo. Maaih naaiv norm mungv wuov norm mungv nyei mienh guanh guanh nyei mingh lorz Yesu. Mienh camv nyei gapv zunv wuov zanc, Yesu ziouc gorngv waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Maaih laanh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz gorqv nyim, maaih deix ndortv zuqc jauv, zuqc mienh caaiv, norqc yaac daaih nzauz nyanc nzengc. Maaih deix ndortv zuqc la'bieiv-baengh. Nyim zunx daaih maiv lauh ziouc nqaai mi'aqv, weic zuqc maiv lamh baeng wuom. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, zorpc jienv hlo daaih, njimv mbiorngz jienv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, nyim cuotv hlo daaih, yietc gouv siou duqv 100 gouv. Gorngv liuz naaiv deix waac, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Naaiv diuh waac-beiv eix leiz hnangv haaix nor? Yesu gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh naaiv deix gemh jienv nyei sic, Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh kungx haiz gorngv benx waac-beiv hnangv weic bun ninh mbuo mangc yaac maiv buatc, haiz yaac maiv mengh baeqc. Naaiv diuh waac-beiv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Wuov deix nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ndortv zuqc jauv wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac mienv nyei hungh daaih caangv cuotv yiem hnyouv wuov deix kuv fienx, bun ninh mbuo maiv haih sienx ziouc maiv duqv njoux. Ndortv zuqc la'bieiv-baengh wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx, zoux gau, laaix seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo. Naaiv deix sic mbiorngz jienv ninh mbuo cingx daaih hnangv maiv haih jauh nyei nyim nor. Ndortv zuqc ndau-longx wuov deix nyim beiv mienh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, yaac longc noic ei jienv zoux, cingx daaih hnangv naaiv deix nyim nor, ziangh duqv gitv. Maiv maaih haaix dauh diemv zieqc dang aengx zorqv ga'naaiv nqopv jienv fai dorh mingh don coux-ndiev. Dang mv daaih don dang nyei baaih weic bun bieqc biauv nyei mienh mangc duqv buatc njang. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv maiv zuqc cuotv yangh. Maiv maaih haaix nyungc gem jienv mv baac oix maaih mienh hiuv yaac bun mbiaangx yaangh cuotv daaih. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx, weic zuqc haaix dauh maaih nyei oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh hnamv daaih ninh maaih diqv dien nyei zungv zuqc zorqv nzengc mingh. Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo mingh lorz Yesu mv baac mienh camv haic, ninh mbuo bieqc maiv taux ninh wuov. Maaih mienh mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz zouv jienv ga'nyiec maengx zuov oix buangh meih. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Yie nyei maa caux yie nyei youz se dongh muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix. Maaih hnoi nor, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. Mingh gau, Yesu m'njormh mi'aqv. Liemh zeih borngz gorng domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Sai-gorx mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyiex daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, mbuo ndortv wuom daic aqv loh! Yesu jiez sin hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh, wuom-laangc yaac haapv. Haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx kaux yie? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv dauh haaix dauh orqc? Ninh hatc nziaaux, hatc wuom, liemh nziaaux caux wuom yaac muangx ninh nyei waac. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh taux Ge^laa^saa Deic, Gaa^li^li Doix Ngaanc. Ninh mbuo cuotv nzangv mingh faaux mbienx wuov zanc, maaih dauh wuov norm mungv nyei mienh daaih buangh zuqc Yesu. Naaiv dauh mienh maaih mienv yiem ninh nyei sin. Lauh haic maiv zuqv lui-houx yaac maiv yiem biauv, kungx yiem wuov zoux gemh hnangv. Naaiv dauh mienh yietv buatc Yesu, ninh heuc qiex hlo nyei, ziouc mbaapv njiec Yesu nyei nza'hmien aengx nauc nauc nyei gorngv, Hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Tov maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu hatc hieh guaiv mienv cuotv ninh nyei sin. Maiv gunv maaih limc ndoh jienv buoz-zaux aengx maaih mienh zuov jienv, duqv ziex nzunc mienv ciouv daaih bun ninh cuotv dangx limc aengx zunc ninh mingh wuov deic-bung-huaang. Yesu naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Mbuox heuc Guanh, weic zuqc mienv camv nyei bieqc ninh nyei sin yiem. Wuov deix mienv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo ndortv ndo haic nyei deic nyuoqc guotv. Maaih yietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Yesu yaac nqoi nzuih ninh mbuo. Mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh aengx bieqc wuov guanh dungz mi'aqv. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn zemh daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc biaux mi'aqv. Mingh zunh mbuoqc mungv, gu'nyuoz mungv, ga'nyiec nyei mienh muangx. Mienh haiz liuz naaiv deix sic ziouc cuotv mingh mangc. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc wuov laanh mienh zueiz jienv Yesu nyei zaux ga'hlen, zuqv jienv lui-houx, yaac nzang daaih aqv. Ninh mbuo buatc liuz za'gengh gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv bun zuangx mienh hiuv duqv wuov laanh mienh laaix haaix norm gorn-baengx cingx daaih longx. Yiem Ge^laa^saa Deic nyei zuangx mienh tov Yesu leih nqoi ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu ziouc bieqc nzangv mingh aqv. Dongh mienv cuotv liuz wuov laanh mienh tov Yesu bun ninh gan jienv mingh. Mv baac Yesu heuc ninh nzuonx aqv, gorngv mbuox ninh, Nzuonx ganh nyei biauv oc. Nzuonx mingh ziux Tin-Hungh tengx meih nyei jauv gorngv nzengc mbuox mienh. Naaiv laanh mienh ziouc nzuonx mingh ziux Yesu tengx ninh nyei jauv gorngv nzengc bun yietc norm mungv nyei mienh muangx. Yesu yiem wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn nzuonx daaih, Maaih mienh camv nyei a'hneiv nyei zipv weic zuqc ninh mbuo yiem wuov zuov jienv ninh. Maaih dauh wuic dorngh nyei mienh gox, mbuox heuc Yaa'ilatv, daaih taux. Ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, njiec qaqv tov Yesu mingh ninh nyei biauv, weic zuqc ninh nyei sieqv-ndoqv butv baengc oix daic haic aqv. Naaiv dauh sieqv hnyangx-jeiv leih maiv go 12 hnyangx. Yesu gan Yaa'ilatv mingh gau, mienh camv haih mbengx jienv mingh. Yaac maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv duqv 12 hnyangx. Ninh mingh lorz ndie-sai zorc gau ninh nyei baengc, zaaux nzengc ninh nyei zinh nyaanh yaac maiv maaih haaix dauh zorc duqv ninh longx. Ninh ziouc mbengx jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hluo Yesu nyei lui-juoqv. Baengc hlutv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Yesu naaic gaax, Haaix dauh hluo zuqc yie? Yaac maiv maaih haaix dauh laengz. Bide ziouc gorngv, Sai-Diex aah! Mienh camv weih jienv meih, nziangc zuqc meih saah? Mv baac Yesu gorngv, Gengh maaih mienh hluo zuqc yie nyei lorqc. Yie hiuv nyei, weic zuqc maaih deix yie nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc mi'aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn muangx haiz bingx maiv mbueiz aqv, ziouc zin zinx jienv nyei daaih mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen. Ninh dorng jienv zuangx mienh mbuox Yesu, ninh weic haaix diuc daaih hluo Yesu nyei lui-juoqv, yaac mbuox ninh baengc liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Yesu mbuox ninh, Mv dauh sieqv aac, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dauh mienh yiem wuov dauh mienh gox nyei biauv daaih mbuox Yaa'ilatv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc daaih la'nyauv fin-saeng aqv oc. Mv baac Yesu haiz naaiv deix waac, ninh ziouc gorngv mbuox Yaa'ilatv, Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv, meih nyei sieqv ziouc longx daaih aqv. Mingh taux Yaa'ilatv nyei biauv, Yesu maiv bun haaix dauh bieqc, kungx bun Bide, Yo^han, Yaagorpc caux wuov dauh sieqv nyei diex maac bieqc hnangv. Zuangx mienh yiem ga'nyiec mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Yesu gorngv, Maiv dungx nyiemv aqv. Ninh maiv daic. Ninh m'njormh hnangv. Zuangx mienh ziouc jatv Yesu weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh fu'jueiv za'gengh daic mi'aqv. Mv baac Yesu nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz heuc, Fu'jueiv aac, jiez sin daaih maah! Wuov dauh sieqv ziouc nangh daaih, liemh zeih jiez sin mi'aqv. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo lorz ga'naaiv bun wuov dauh fu'jueiv nyanc. Sieqv nyei diex maac mbuoqc horngh haic, mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Da'9 zaang. Yesu heuc ninh nyei 12 dauh gong-zoh daaih zunv ziouc juix lingc juix hatc maaz bun ninh mbuo haih zunc duqv nyungc-nyungc mienv cuotv, yaac haih zorc duqv baengc longx. Ninh paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx yaac zorc baengc. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Cuotv jauv maiv dungx dorh haaix nyungc mingh, biaav-mbiaac, mbu'jorngx, bienh fuix, zinh nyaanh, liemh lui-houx yienc yaac maiv dungx dorh. Meih mbuo hitv haaix dauh nyei biauv, oix zuqc hitv taux cuotv mingh ganh norm mungv. Mienh maiv zipv nor, oix zuqc cuotv wuov norm laangz, yaac fengx guoqv zaux nyei nie-mbung guangc wuov, weic zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc. Gong-zoh mbuo ziouc mingh laangz jiex laangz, yiem norm-norm dorngx zunh kuv fienx yaac zorc baengc. Gunv Gaa^li^li Deic-Bung Wuov dauh Helotv Hungh haiz naaiv deix yietc zungv sic cuotv, ninh hnamv maiv hiuv. Maaih deix gorngv, Tengx mienh qiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih. Maaih deix gorngv, E^li^yaa hinc cuotv daaih. Maaih deix gorngv, Maaih yietc dauh loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh aengx nangh daaih. Helotv gorngv, Yo^han nyei m'nqorngv yie zungv mbuox mienh haqv ndutv mi'aqv. Wuov nyungc, dongh yie haiz gorngv zoux naaiv deix sic wuov laanh mienh se haaix dauh? Helotv ziouc lorz qangx buatc Yesu. Gong-zoh mbuo nzuonx daaih gorngv ninh mbuo zoux liuz nyei yietc zungv jauv-louc bun Yesu muangx. Yesu dorh jienv gong-zoh mbuo ganh mingh norm mungv, mbuox heuc Mbetc^sai^ndaa. Mienh camv hiuv duqv ziouc gan jienv mingh. Yesu zipv ninh mbuo yaac gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei kuv fienx mbuox ninh mbuo. Haaix dauh qiemx zuqc zorc baengc, ninh yaac zorc longx. Mba'hnoi aav lamh deix muotv aqv. Wuov deix 12 dauh sai-gorx daaih mbuox Yesu, Oix zuqc bun naaiv deix mienh mingh aqv. Mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei laangz caux ndeic-liuh jorm lorz ga'naaiv nyanc, lorz dorngx hitv, weic zuqc naaiv se lengh nyei dorngx. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Ninh mbuo dau, Yie mbuo kungx maaih nduqc biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. Sai-Diex oix yie mbuo mingh maaiz ga'naaiv bun ndongc naaiv camv nyei mienh nyanc? Yiem wuov nyei m'jangc dorn maaih leih maiv go 5000 dauh nyei dorngx. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Heuc zuangx mienh zueiz jienv, yietc mbomx yietc mbomx nyei, yietc mbomx leih maiv go 50 dauh nyei dorngx. Sai-gorx mbuo ei jienv naaiv deix waac zoux, zuangx mienh ziouc zueiz njiec. Yesu zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz nanv jienv cau hmien mangc lungh, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo dorh mingh bun nqoi zuangx mienh nyanc. Yietc zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Zengc njiec wuov deix sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaan buangv. Maaih hnoi Yesu yiem lengh nyei dorngx, ninh ganh daux gaux. Sai-gorx mbuo yaac caux ninh yiem nyei. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Zuangx mienh gorngv yie se haaix dauh? Sai-gorx mbuo dau, Maaih deix gorngv meih se dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv meih se E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv meih se yietc dauh loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh aengx nangh daaih. Yesu aengx gorngv, Meih mbuo ni? Gorngv yie dongh haaix dauh? Bide dau, Meih dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Giduc. Yesu jaa waac ninh nyei sai-gorx, heuc ninh mbuo maiv dungx mbuox haaix dauh. Ninh yaac gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox, domh sai mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie, dorh yie mingh daix guangc. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh. Hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ninh ganh zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, caux yie ganh nyei njang-laangc yaac caux Zaangc Diex caux cing-nzengc fin-mienh nyei njang-laangc daaih wuov zanc, yie ziouc nyaiv wuov dauh. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem naaiv nyei mienh maaih deix zungv maiv gaengh daic ziouc duqv buatc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, nqa'haav siec 8 hnoi nyei dorngx, ninh dorh jienv Bide, Yo^han caux Yaagorpc mingh wuov jiex mbong daux gaux. Yesu daux gaux wuov zanc, ninh nyei hmien tiuv nzengc mi'aqv. Ninh nyei lui-houx yaac tiuv mi'aqv, mbopv baeqc nyei. Zaeng zaeng wuov, liemh zeih maaih i laanh mienh yiem wuov caux Yesu gorngv waac. Wuov deix i laanh mienh se Mose caux E^li^yaa. Ninh mbuo yaac njang-laangc haic yiem wuov caux Yesu gorngv, maiv lauh Yesu oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh daic wuov deix sic. Wuov zanc Bide caux ninh nyei i dauh doic m'zing nyuiz oix m'njormh haic aqv. Ninh mbuo yietv nyie daaih buatc Yesu nyei njang-laangc, yaac buatc wuov deix i dauh mienh caux Yesu souv jienv wuov. Wuov deix i dauh caux Yesu oix leih doic wuov zanc, Bide gorngv mbuox Yesu, Sai-Diex aah! Yie mbuo yiem naaiv gengh longx haic. Yie mbuo oix zuqc zoux buo norm liuh, zoux yietc norm bun meih, yietc norm bun Mose, aengx zoux yietc norm bun E^li^yaa. Bide zungv maiv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Ninh gorngv waac zungv maiv gaengh setv, maaih dorv mbuonx daaih nzie jienv ninh mbuo. Ninh mbuo bieqc mbuonx gu'nyuoz sai-gorx gamh nziex haic. Haiz waac yiem mbuonx gu'nyuoz cuotv daaih gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn, dongh yie ganh ginv daaih wuov dauh. Muangx ninh maah! Naaiv deix qiex sekv mi'aqv. Kungx maaih Yesu ganh yiem wuov hnangv. Sai-gorx mbuo yaac muangx jienv naaiv deix jauv-louc, maiv gaengh gorngv mbuox haaix dauh ninh mbuo duqv buatc liuz nyei jauv. Da'nyeic hnoi, Yesu mbuo yiem mbong njiec daaih. Maaih guanh mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Wuov guanh mienh maaih dauh m'jangc dorn heuc, Fin-Saeng aah! Tov tengx mangc dangh yie nyei dorn. Yie kungx maaih naaiv dauh dorn-ndoqv hnangv. Ninh zuqc mienv muoqv. Yietv zuqc yietc nzunc ziouc nauc-nauc nyei heuc, aengx ciou aqv. Wuom-nzuih mbiauz bomh-bomh nyei cuotv. Mienv zanc-zanc hoic ninh kouv haic, maiv kangv bungx guangc. Yie tov meih nyei sai-gorx mbuo zunc mienv cuotv, mv baac ninh mbuo zunc maiv haih cuotv. Yesu mbuox zuangx mienh, Meih mbuo ih jaax nyei mienh aah! Meih mbuo za'gengh maiv sienx Tin-Hungh, m'normh yaac hoz haic. Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem, oix zuqc nyienz duqv meih mbuo ndongc haaix lauh? Yesu aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, Dorh meih nyei dorn daaih naaiv maah! Naaiv dauh dorn daaih jienv wuov zanc, mienv aengx muoqv ninh ging njiec ndau, ciou duqv kouv haic. Yesu ziouc hatc hieh guaatv mienv, yaac zorc longx wuov dauh dorn, jiu bun ninh nyei die mi'aqv. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh nyei domh qaqv. Zuangx mienh corc mbuoqc horngh haic Yesu zoux nyei yietc zungv sic wuov zanc, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo longx-longx nyei muangx yie ih zanc mbuox meih mbuo naaiv deix waac. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc jiu bun yiem mienh nyei buoz-ndiev. Mv baac sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv joux waac nyei eix leiz, se hnangv ormv jienv nor, ninh mbuo cingx daaih maiv haih mengh baeqc. Ninh mbuo yaac gamh nziex maiv naaic Yesu. Sai-gorx mbuo yiem ninh mbuo nyei guanh nzaeng haaix dauh zoux loz-jiex, mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo yiem hnyouv hnangv haaix nor hnamv. Ninh ziouc ken dauh fu'jueiv daaih souv jienv ninh nyei ga'hlen, yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv naaiv dauh fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Hnangv naaic, yiem meih mbuo nyei guanh, haaix dauh zoux gauh faix jiex, wuov dauh duqv zoux gauh hlo jiex. Yo^han gorngv, Sai-Diex aah! Yie mbuo buatc dauh mienh longc meih nyei mbuox zutc mienv cuotv. Yie mbuo maiv bun ninh zoux weic zuqc ninh maiv zeiz zoux mbuo nyei guanh. Yesu mbuox ninh, Maiv dungx laanh ninh weic zuqc haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc, wuov dauh se tengx mbuo aqv. Tin-Hungh oix zipv Yesu faaux tin-dorngh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Yesu ziouc liepc dingc hnyouv mingh Ye^lu^saa^lem Cing. Ninh paaiv deix mienh mingh ndaangc. Ninh mbuo bieqc norm Saa^maa^lie Laangz oix tengx Yesu liuc leiz dorngx. Mv baac laangz zaangc mienh maiv kangv zipv weic zuqc buatc Yesu oix mingh Ye^lu^saa^lem Cing. Yesu nyei sai-gorx, Yaagorpc caux Yo^han, buatc hnangv naaic, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, meih oix yie mbuo heuc lungh douz njiec daaih buov mietc nzengc ninh mbuo fai? Yesu huin nzuonx gorngv ninh nyei sai-gorx mbuo, Yesu mbuo aengx mingh ganh norm laangz mi'aqv. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh gau, maaih dauh mienh mbuox Yesu, Maiv gunv mingh taux haaix, yie oix gan jienv meih mingh. Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih mbaengx kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Yesu aengx mbuox dauh mienh, Gan yie mingh maah! Wuov dauh mienh dau, Domh Gorx aah! Yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Yesu dau, Sueih janx-daic ganh biopv ninh mbuo ganh nyei janx-daic aqv. Meih gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Aengx maaih dauh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh, mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv laaih-bieiv laaih-lingh, mv baac ninh zanc-zanc huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. 10 zaang. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Yesu aengx ginv cuotv 72 dauh sai-gorx paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei mingh. Yesu oix mingh haaix norm mungv haaix norm dorngx, ninh ziouc paaiv ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mingh maah! Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv, hei yaac maiv dungx dorh. Jauv zaangc buangh zoqc mienh, liemh maiv dungx gorngv wuic buangh waac. Bieqc haaix norm biauv oix zuqc buang waac ndaangc gorngv, Tov Tin-Hungh bun yietc biauv mienh maaih baengh orn. Se gorngv yiem naaic maaih dauh hnamv baengh orn nyei mienh nor, meih mbuo tov nyei baengh orn ninh ziouc duqv mi'aqv. Maiv maaih hnamv baengh orn nyei mienh nor, aengx siou meih mbuo tov nyei baengh orn nzuonx daaih. Dingh hitv haaix norm biauv, ninh mbuo mbenc haaix nyungc nyanc hopv, gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc gong-mienh puix duqv zipv ninh nyei gong-zinh, yaac maiv dungx yiem naaiv norm biauv suiv jiex wuov norm biauv. Meih mbuo bieqc haaix norm mungv buatc mienh zipv meih mbuo nor, mienh mbenc haaix nyungc nyanc hopv gunv nyanc aqv. Oix zuqc zorc longx wuov norm mungv nyei baengc mienh yaac mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov domh jauv gorngv, Liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux. Yie mbuo hlaqv guangc nzengc bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Yie mbuox meih mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov norm hnoi, So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz zungv gauh heng wuov norm mungv. Ko^laa^sin Mungv aac, meih oix zuqc kouv aqv. Mbetc^sai^ndaa Mungv aac, meih yaac oix zuqc kouv aqv. Yiem meih mbuo wuov zoux jiex mbuoqc horngh wuov deix sic, se gorngv yiem Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zoux cuotv daaih nor, wuov deix i norm mungv nyei mienh zungv buix jienv gauh-sorqv ndie, zueiz jienv sai-ndui, bun cing ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zungv zuqc dingc zuiz gauh heng meih mbuo. Kaa^be^naa^um Mungv aac, meih ganh oix taaih meih ganh faaux lungh fai? Meih zungv zuqc zoi njiec deic nyuoqc aqv loh. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie yaac nqemh paaiv yie daaih wuov dauh. Wuov deix 72 dauh sai-gorx a'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox Yesu, Ziouv aac, yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Muangx maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc nyeic ndaangh, yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Wuov zanc Singx Lingh bun Yesu maaih njien-youh camv. Ninh ziouc gorngv, Aa Die, lungh ndau nyei Ziouv aac, yie ceng Die weic zuqc naaiv deix sic Die gem jienv, maiv bun maaih cong-mengh nyei mienh caux hoqc hlaang nyei mienh hiuv. Mv baac Die bun maiv hoqc hlaang nyei mienh hiuv. Aa Die aah! Naaiv se zoux duqv horpc Die ganh nyei hnyouv. Aa Die zorqv nyungc-nyungc jiu bun yie. Zorqv liuz Die, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Dorn. Cuotv liuz Dorn caux Dorn bun hiuv wuov deix, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Die. Yesu aengx huin nzuonx caux sai-gorx mbuo ganh gorngv, Meih mbuo duqv buatc naaiv deix sic meih mbuo za'gengh njien-youh aqv. Yie mbuox meih mbuo, maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux hungh diex camv nyei oix buatc dongh meih mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv buatc. Oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng souv jiez daaih oix seix Yesu. Ninh ziouc naaic, Fin-Saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv, Leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv? Meih doqc liuz eix leiz hnangv haaix nor? Wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv, Meih dau duqv horpc nyei. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh fin-saeng ziouc maiv maaih eix feix aqv, aengx lorz jauv naaic Yesu, Wuov nyungc yie horpc zuqc hnamv nyei dongh haaix dauh? Yesu dau, Maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec mingh Ye^li^ko Zingh. Mingh gau zuqc janx-zaqc caangv nzengc ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mi'aqv. Liemh lui-houx ciev njang nzengc, zorqv ninh mborqv duqv maiv nangh maiv daic nyei guangc jienv wuov jauv-hlen mi'aqv. Doix zuqc wuov norm ziangh hoc maaih dauh sai mienh yangh wuov diuh jauv jiex, buatc naaiv dauh zuqc mun nyei mienh yiem wuov jauv-hlen. Ninh ziouc wingc jiex wuov bung jauv-hlen mingh mi'aqv. Aengx maaih dauh Lewi Mienh yaac fih hnangv nyei taux wuov buatc ziouc mingh mangc. Mangc liuz aengx wingc jiex wuov bung jauv-hlen ziang naaic mingh mi'aqv. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex taux wuov, buatc naaic dauh zuqc janx-zaqc mborqv mun nyei mienh ziouc korv-lienh haic. Mingh taux wuov mangc. Mangc liuz ninh ziouc zorqv youh caux a'ngunc diuv tengx hietv ga'naaiv mun, yaac zorqv ndie beu jienv. Nqa'haav aengx zorqv hlorpv faaux ninh ganh geh nyei wuov dauh lorh, aengx ken mingh taux norm kaeqv biauv, corc yiem wuov goux ninh. Da'nyeic ndorm Saa^maa^lie Janx zorqv duqv i norm taepv daaih bun biauv-ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Tengx yie goux longx ninh oc. Zuov yie aengx daaih taux naaiv mangc gaax meih longc zuqc mbu'ziex yie mv daaih jaauv meih. Setv mueiz Yesu naaic gaax, Naaiv deix buo dauh dongh haaix dauh hnamv janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Yesu gorngv, Wuov nyungc, gunv mingh hnangv naaic nor zoux oc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo yangh jauv mingh wuov zanc, ninh taux norm laangz. Wuov norm laangz maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Maataa, a'hneiv zipv Yesu hitv ninh nyei biauv. Maataa maaih dauh nziex mbuox heuc Maa^li^yaa, zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Maataa mbenc kaeqv gong camv, la'nyauv haic. Ninh ziouc daaih gorngv, Ziouv aac, meih hnamv duqv jiex eix nyei. Yie nyei nziex guangc bun yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx deix yie maah! Ziouv Yesu dau, Maataa aac, Maataa, meih maaih camv nyungc hoic meih hnyouv nzauh hnyouv huaang niaa. Mv baac horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv, yaac maiv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh nyei cuotv. 11 zaang. Maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv, Zaangc Diex aah! Tov bun mienh maanh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv, tov yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maaih dauh ndaamv muonz bienx seix mingh taux loz-gaeng doic nyei biauv, mbuox ninh, Loz-gaeng aah! Tov gaav buo norm njuov bun yie oc. Yie maaih dauh loz-biuv doic jiex jauv gorngv hoqc taux daaih hitv yie wuov. Yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun ninh nyanc. Yiem biauv gu'nyuoz wuov dauh loz-gaeng ziouc dau, Maiv dungx daaih ging ciouv yie aqv. Yie mbuo guon jienv gaengh, hmuangv doic yietc zungv bueix nzengc. Yie maiv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih aqv lorqc. Yie mbuox meih mbuo, maiv zeiz laaix daav loz-gaeng oix jiez sin zorqv haaix nyungc bun ninh mv baac weic ninh tov duqv nyouh haic cingx daaih jiez sin zorqv ninh qiemx zuqc nyei ga'naaiv bun. Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih oix bun naang ninh fai? Dorn tov jaux, meih oix bun 12 ndaangh ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Yesu zunc ga'naaiv-hngongx mienv cuotv mienh nyei sin. Mienv cuotv mingh wuov dauh mienh ziouc haih gorngv waac aqv. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, mv baac maaih deix gorngv, Ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^en^se^mbun, nyei lingc zunc mienv cuotv. Aengx maaih deix mienh oix seix Yesu ziouc tov ninh zoux cuotv norm jangx-hoc bun cing ninh yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh ziouc gorngv, Haaix norm guoqv bun nqoi zoux ziex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax, wuov norm guoqv baaix nzengc aqv. Se gorngv yietc biauv mienh mborqv jaax bun nqoi, jaa-dingh ziouc baaix nzengc aqv. Hnangv naaic, se gorngv Saadaan nyei guoqv bun nqoi zoux ziex guanh, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax, ninh nyei guoqv hnangv haaix nor haih yiem duqv wuonv? Meih mbuo gorngv yie longc Mbe^en^se^mbun mienv nyei lingc zunc mienv cuotv, wuov nyungc meih mbuo nyei sai-gorx ni? Ninh mbuo longc haaix dauh nyei lingc zunc mienv cuotv? Meih mbuo nyei sai-gorx zoux nyei sic bun cing meih mbuo dorngc aqv. Yie longc Tin-Hungh nyei lingc zunc mienv cuotv. Naaiv bun cing Tin-Hungh yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv aqv. Se gorngv maaih dauh mienh henv mienh, mbenc nzoih jaa-muotc zuov jienv ganh nyei biauv, ninh nyei jaa-dingh ziouc baengh orn aqv. Mv baac se gorngv maaih dauh gauh henv daaih mborqv hingh, ninh ziouc zorqv nzengc dongh wuov dauh bangc weic goux jaa-dingh nyei jaa-muotc, caangv duqv daaih nyei ga'naaiv yaac dorh mingh bun nqoi. Haaix dauh maiv gan yie, se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunv, wuov dauh zoux bun nzaanx nzengc mi'aqv. Maaih hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung haanz mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau, lorz maiv duqv dorngx hitv, mienv ziouc gorngv, Aa, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puoqv njang nzengc, mbenc sung nyei. Ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih caux jienv ninh bieqc wuov laanh mienh nyei sin yiem. wuov laanh mienh ziouc gauh kouv jiex zinh ndaangc aqv. Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu dau, Haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux dongh wuov deix gauh maaih njien-youh. Mienh gunv zoux gunv camv daaih gapv zunv wuov zanc, Yesu gorngv, Ih jaax hnoi nyei mienh gengh waaic haic. Ninh mbuo kungx tov jangx-hoc mangc mv baac cuotv liuz Yonaa wuov nyungc jangx-hoc, yie maiv bun haaix nyungc jangx-hoc ninh mbuo mangc. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Yonaa, hnangv haaix nor benx jangx-hoc bun Ni^naa^we Mienh mangc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor benx jangx-hoc bun ih jaax hnoi nyei mienh mangc. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, yiem naamh bung maengx wuov dauh hungh maac oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh weic zuqc wuov dauh hungh maac yiem lungh gorn daaih muangx Saa^lo^morn Hungh cong-mengh nyei waac. Mv baac ih zanc yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Ni^naa^we Mienh oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc Yonaa mingh zunh doz wuov zanc ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh gauh hlo jiex Yonaa. Maiv maaih haaix dauh diemv ziec dang daaih dorh mingh bingx jienv fai zorqv tongv nqopv jienv. Dang mv daaih, oix zuqc don dang nyei baaih bun bieqc biauv nyei mienh mangc duqv buatc njang. Meih nyei m'zing beiv sin nyei dang. M'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc. M'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaiv meih oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx bun meih nyei sin nyei njang hmuangx. Se gorngv meih nyei sin maaih njang buangv nzengc, maiv maaih yietc norm dorngx hmuangx, yietc zungv ziouc njang, hnangv maaih dang nyei njang ziux jienv meih nor. Yesu gorngv baac waac. Maaih dauh Faa^li^si Mienh heuc Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx. Yesu ziouc bieqc biauv zueiz jienv nyanc hnaangx. Wuov dauh Faa^li^si Mienh buatc Yesu nyanc hnaangx maiv ei jienv leiz nzaaux buoz ndaangc, ninh hnamv maiv hiuv aqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo Faa^li^si Mienh nzaaux nzormc yienv kungx nzaaux ga'nyiec nzengc hnangv, mv baac meih mbuo gu'nyuoz zaangh buangv nzengc meih mbuo caangv daaih nyei ga'naaiv caux hiuang orqv. Ga'naaiv-hngongx aah! Tin-Hungh ceix cuotv ga'nyiec maengx, yaac maiv zeiz aengx ceix cuotv gu'nyuoz maengx? Oix zuqc zorqv yiem meih mbuo nyei nzormc yienv gu'nyuoz wuov deix ga'naaiv fungx mienh jomc mienh. Meih mbuo nyei yietc zungv ziouc cing-nzengc mi'aqv. Meih mbuo Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo dorh baeqc citv caux yienh si caux nyungc-nyungc ga'naaiv-ndaang ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc Tin-Hungh, mv baac zoux baengh fim nyei jauv caux hnamv Tin-Hungh nyei jauv meih mbuo la'kuqv maiv zoux. Meih mbuo horpc zuqc zoux naaiv deix jauv, mv baac maiv dungx la'kuqv ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh. Meih mbuo Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo yiem wuic dorngh oix zueiz longx jiex nyei dorngx. Yiem heh horngc yaac oix mienh zorqv yietv taaih meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo se hnangv maiv maaih jangx-hoc nyei janx-daic zouv. Mienh caaiv zuqc yaac liemh maiv hiuv caaiv zuqc janx-daic zouv. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Fin-Saeng aah! Meih hnangv naaic nor gorngv, meih liemh yie mbuo yaac gorngv doqc niaa. Yesu dau, Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng yaac oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo zorqv hniev nyei, aqc duqv nyiex nyei ga'naaiv paanx bun mienh nyiex, mv baac meih mbuo ganh liemh maiv longc yietc norm mbu'ndoqv tengx ninh mbuo boh. Meih mbuo gengh oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo ceix douc waac mienh nyei zouv, mv baac naaiv deix douc waac mienh, meih mbuo ganh nyei ong-taaix daic daic. Hnangv naaic meih mbuo biux mengh meih mbuo a'hneiv meih mbuo nyei ong-taaix zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo daix naaiv deix douc waac mienh. Meih mbuo yaac tengx ceix zouv. Weic naaiv Tin-Hungh longc ninh nyei cong-mengh gorngv, Yie oix paaiv douc waac mienh yaac paaiv gong-zoh mingh taux ninh mbuo naaic. Maaih deix ninh mbuo oix daix daic, maaih deix ninh mbuo oix zoux doqc. Hnangv naaiv, ih jaax mienh zuqc dingc zuiz se laaix ninh mbuo nyei ong-taaix daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, dongh yiem daix Aa^mben wuov doic mienh, aengx taux mienh daix Se^kaa^li^yaa yiem ziec-dorngh caux cing-nzengc nyei dorngx mbu'ndongx. Yie mbuox meih mbuo, ih jaax mienh oix zuqc laaix naaiv deix yietc zungv mienh zuqc dingc zuiz. Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo zorqv koi wuonh zaang wuov norm biauv nyei forv-zeih siou jienv. Meih mbuo ganh maiv bieqc, mienh oix bieqc meih mbuo yaac laanh jienv maiv bun bieqc. Yesu yiem wuov cuotv daaih, njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh caux ninh doix-dekc nzaeng, qaqv lorz jauv naaic, oix nduov ninh gorngv dorngc waac weic longc ninh nyei waac gox ninh. 12 zaang. Maaih ziex cin laanh mienh daaih zunv muangx Yesu. Laanh yaac caaiv zuqc laanh. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv ndaangc, Oix zuqc faix fim Faa^li^si Mienh nyei bingv. Naaiv se beiv ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv. Maiv maaih haaix nyungc gem jienv maiv zuqc cuotv yangh. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv mienh maiv haih hiuv. Meih mbuo yiem hmuangx zong gorngv nyei waac, mienh yiem njang zong haih muangx duqv haiz. Yiem wuov gen gu'nyuoz bingx jienv gorngv nyei waac-sapv yaac oix maaih mienh yiem biauv-ngorh zunh mbuox mienh. Yie nyei gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, kungx haih daix mbuo nyei sin wuov deix, nqa'haav maiv haih zoux haaix nyungc hoic. Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Yie oix mbuox meih mbuo oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo, za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Biaa norm norqc meix maaiz duqv i norm dongh zinh hnangv maiv zeiz? Mv baac Tin-Hungh corc maiv la'kuqv yietc norm naaiv deix norqc meix. Meih mbuo nyei mba'biei maaih mbuoqc ziex diuh, ninh zungv saauv nzengc mi'aqv. Weic naaiv maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie Baamh Mienh nyei Dorn ziouc yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh maiv dorng zuangx nyiemc yie, yie Baamh Mienh nyei Dorn yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh nyei nza'hmien maiv nyiemc wuov dauh aqv. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Tin-Hungh haih guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Ninh mbuo dorh meih mbuo mingh taux wuic dorngh fai jien-fouv fai siemv zuiz jien siemv zuiz, meih mbuo maiv dungx nzauh oix zuqc hnangv haaix nor dau, hnangv haaix nor gorngv. Taux wuov norm ziangh hoc Singx Lingh oix njaaux meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv. Yiem wuov guanh mienh maaih dauh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aac, tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Heuc aqv. Haaix dauh orn yie zoux bun zorng mienh zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim. Maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh deic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei. Yie siou daaih nyei ga'naaiv, yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aa, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo jiex ziouc zorqv yie nyei laanh zitc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aa, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih nyei mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Yesu aengx mbuox ninh nyei sai-gorx, Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx. Hnamv mangc gaax, norqc aa, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv siou. Ninh mbuo maiv maaih mbaatc yaac maiv maaih lamz. Mv baac Tin-Hungh uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Ndongc naaiv faix nyei sic meih mbuo zungv maiv haih zoux. Meih mbuo corc kuonx hnyouv da'nyeic nyungc zoux haaix nyungc? Hnamv mangc gaax, biangh hnangv haaix nor ziangh. Biangh maiv zoux gong yaac maiv lunh lui-houx zuqv. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv nyungc biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Hnangv naaic Tin-Hungh zungv gauh oix zorng meih mbuo. Meih mbuo sienx duqv hei haic weqv. Hnangv naaiv nor, maiv dungx laaix nyanc hopv zanc-zanc kuonx hnyouv. Lungh ndiev maanc fingx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zanc-zanc lorz naaiv deix ga'naaiv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc nyei. Oix zuqc bun Tin-Hungh zoux meih mbuo nyei Ziouv gunv meih mbuo. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Meih mbuo naaic guanh zoqc nyei mienh aah! Maiv dungx gamh nziex oc. Meih mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv zorqv ninh nyei guoqv bun meih mbuo. Oix zuqc maaic nzengc meih mbuo nyei jaa-dingh aengx cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Oix zuqc lorz yietc liuz maiv haih waaic nyei nyaanh mbuoqc dapv jaax nyei ga'naaiv siou wuov tin-dorngh. Yiem wuov naaiv deix ga'naaiv maiv haih zitc, janx-zaqc maiv haih bepv bieqc mingh nimc, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic. Meih mbuo siou jaax nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Hnangv bou zuov jienv ninh mbuo nyei ziouv mingh cing-jaa yinh nzuonx nor, taux biauv-ziouv heuc bou mbuo ziouc liemh zeih koi gaengh. Ziouv nzuonx daaih buatc bou hnangv naaiv, ging hnyouv zuov jienv, bou ziouc maaih njien-youh aqv. Yie mbuox meih mbuo, Ziouv oix heuc ninh nyei bou mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx. Ninh ganh ziouc junc jienv lui-mueiz liuc leiz bou mbuo. Maiv gunv wuov dauh ziouv ndaamv muonz fai ndaamv muonz jiex nzuonx daaih, se gorngv buatc bou mbuo corc ging hnyouv zuov jienv nyei, wuov deix bou ziouc duqv njien-youh aqv. Naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv janx-zaqc haaix norm ziangh hoc oix daaih, ninh ziouc zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Meih mbuo yaac oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo maiv jangx zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Bide naaic gaax, Ziouv aac, naaiv diuh waac-beiv gorngv bun yie mbuo fai gorngv bun zuangx mienh? Ziouv Yesu dau, Haaix dauh zoux hnyouv zingx, cong-mengh nyei bou, wuov dauh aeqv, Ziouv oix paaiv goux ninh nyei biauv yaac ziux ziangh hoc zorqv yietc zuangx bou nyei buonc nyanc hopv bun ninh mbuo. Ziouv nzuonx daaih buatc naaiv dauh bou zoux duqv zingx nor, wuov dauh bou ziouc duqv njien-youh aqv. Yie mbuox zien meih mbuo, Ziouv oix bun naaiv dauh bou goux nzengc ninh nyei yietc zungv jaa-dingh. Mv baac se gorngv wuov dauh bou yiem hnyouv hnamv, Aa, yie nyei ziouv maiv gaengh nzuonx siepv, ninh ziouc dongz sin mborqv m'jangc bou, m'sieqv bou, yaac nyanc beuv hopv nquin. Bou maiv jangx zaaic nyei hnoi, maiv jangx zaaic nyei ziangh hoc, ninh nyei ziouv ziouc nzuonx daaih aqv. Ziouv oix dingc ninh nyei zuiz hniev nyei, yaac zunc ninh mingh caux maiv sienx nyei mienh yiem. Haaix dauh bou hiuv duqv ninh nyei ziouv oix ninh hnangv haaix nor zoux, ninh yaac maiv liuc leiz yaac maiv ei jienv zoux, wuov dauh zuqc mborqv gauh camv. Haaix dauh bou maiv hiuv duqv ziouv oix ninh hnangv haaix nor zoux, ninh zoux liuz nyei sic horpc zuqc mborqv nyei mv baac zuqc mborqv zoqc. Haaix dauh duqv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv camv. Jiu bun haaix dauh zipv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv gauh camv. Yie daaih weic oix bun douz ziec baamh gen, feix duqv ih zanc ziec jienv aqv, maiv zeiz? Mv baac yie fih nyungc zungv oix zuqc siouc kouv ndaangc. Maiv gaengh jiex wuov deix siouc kouv nyei hnoi, yie haiz hnyouv maiv henh yietc deix. Meih mbuo hnamv yie daaih bun baamh gen taaih baengh fai? Maiv zeiz. Yie mbuox meih mbuo, Yie daaih zoux bun mienh bun nqoi. Yiem naaiv mingh, yietc buonc mienh maaih biaa laanh mv baac oix zuqc bun nqoi. Buo dauh caux i dauh bun nqoi. I dauh caux buo dauh bun nqoi. Die caux dorn, dorn caux die yaac bun nqoi. Maa caux sieqv, sieqv caux maa bun nqoi. Maa-buoc caux mbuangz, mbuangz caux maa-buoc yaac bun nqoi. Yesu yaac gorngv mbuox zuangx mienh, Meih mbuo buatc fai bung maengx faaux dorv mbuonx, meih mbuo ziouc gorngv, Oix duih mbiungc aqv. Yaac za'gengh hnangv naaic. Meih mbuo haiz nziaaux yiem naamh bung maengx buonc daaih, meih mbuo gorngv, Oix yuoqv aqv. Yaac za'gengh yuoqv. Beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Meih mbuo haih samx lungh samx ndau nyei setv zeiv, weic haaix diuc samx maiv cuotv ih jaax nyei sic? Meih mbuo ganh weic haaix diuc maiv haih dingc haaix nyungc se horpc fai maiv horpc? Se gorngv maaih dauh mienh gox meih, oix dorh meih mingh mbenc sic mienh wuov, yiem ndaamv-jauv meih oix zuqc caux ninh gorngv sung. Maiv zeiz nor, ninh oix tor meih mingh siemv zuiz jien wuov. Siemv zuiz jien oix zorqv meih jiu bun hungh baeng. Hungh baeng ziouc dorh meih mingh wuonx jienv loh. Yie mbuox meih mbuo, meih oix zuqc wuonx jienv loh taux funx sung nzengc, maiv caa yietc norm dongh zinh nyei zaeqv cingx daaih duqv cuotv. 13 zaang. Wuov zanc maaih deix yiem wuov nyei mienh gorngv mbuox Yesu, Maaih deix Gaa^li^li Mienh daix saeng-kuv ziec Tin-Hungh. Wuov zanc zuqc Bilaatv daix ninh mbuo nziaamv cuotv daaih zorpc zuqc wuov deix saeng-kuv nyei nziaamv. Yesu dau ninh mbuo, Naaiv deix Gaa^li^li Mienh hnangv naaiv nor zuqc daix. Meih mbuo laaic ninh mbuo nyei zuiz gauh hlo yietc zuangx Gaa^li^li Mienh nyei zuiz fai? Maiv zeiz lorqc. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac oix fih hnangv nyei zuqc mietc. Caux Si^lo^am Faanh Taatv Mbaang dapv daic wuov deix 18 dauh ni? Meih mbuo laaic ninh mbuo dorngc gauh ndo zuangx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh fai? Zungv maiv zeiz. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac oix zuqc fih hnangv ninh mbuo nor zuqc daic. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Maaih dauh mienh maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem ninh nyei a'ngungx huingx. Ninh mingh wuov ndiangx-gorn lorz biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Ninh ziouc mbuox tengx ninh goux huingx wuov dauh, Mangc gaax, duqv 3 hnyangx yie daaih lorz naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac maiv duqv yietc norm. Gunv goix guangc aqv. Kungx yiem naaiv torngv ndau hnangv. Goux huingx wuov dauh gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih aengx liouh hnyangx. Yie oix wuov nie yuang jienv gorn, an jienv buonx. Da'nyeic hnyangx ziangh biouv nor longx aqv. Maiv ziangh nor gunv goix guangc aqv. Maaih norm Dingh Gong Hnoi Yesu yiem norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv mingh, souv maiv zaqc. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih, fatv deix mbuox ninh, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. Goux wuic dorngh wuov dauh mienh gox buatc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, maiv horpc ninh nyei hnyouv yietc deix. Ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi daaih zorc saa. Yesu dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh ken mingh hopv wuom maiv zeiz? Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan doh jienv duqv 18 hnyangx, longc Dingh Gong Hnoi jaiv ninh ndutv, bungx ninh cuotv maiv horpc fai? Yesu hnangv naaic nor dau, caux ninh zoux win-wangv wuov deix ziouc haiz nyaiv haic. Mv baac zuangx mienh a'hneiv haic Yesu zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic. Yesu naaic gaax, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnangv haaix nor? Oix zuqc longc haaix nyungc beiv? Oix zuqc beiv norm lai-jaax nyim. Maaih dauh mienh dorh mingh zuangx ninh nyei huingx. Nyim cuotv hlo daaih benx yietc zungh ndiangx, norqc yaac zoux lauz yiem ninh nyei nquaah. Yesu aengx naaic gaax, Oix zuqc longc haaix nyungc beiv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh? Se hnangv bingv nor. Maaih dauh m'sieqv dorn zorqv deix bingv qiouv buo tongv mbuonv. Naaiv deix mbuonv ziouc butv nzengc mi'aqv. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc ninh zueih mungv zueih laangz njaaux mienh. Maaih dauh mienh naaic gaax, Fin-Saeng aah! Duqv njoux nyei mienh maiv camv fai? Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc mbengx jienv bieqc hepc nyei gaengh. Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. Biauv-ziouv jiez sin mingh guon jienv gaengh. Meih mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec heuc, Domh Gorx aah! Tov koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Mv baac ninh oix dau, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Meih mbuo ziouc dau, Yie mbuo caux meih juangc nyanc juangc hopv jiex. Meih yaac yiem yie mbuo nyei jaai-horngc njaaux jiex nyei. Mv baac ninh aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo, yaac maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Mienh waaic mienh aah! Biaux nqoi maah! Wuov zanc meih mbuo duqv buatc Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv caux yietc zungv Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac meih mbuo ganh zuqc zunc guangc yiem ga'nyiec bungx sin bungx qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev. Mienh oix yiem dong naamh fai baqv bung daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv juangc dieh nyanc hnaangx. Wuov zanc maaih deix zoux faix oix duqv zoux hlo, maaih deix zoux hlo oix zuqc zoux faix. Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh daaih mbuox Yesu, Meih oix zuqc simv nqoi mingh ganh norm dorngx aqv. Helotv Hungh oix daix meih. Yesu dau, Mingh mbuox wuov dauh hieh juv, Ih hnoi caux njang hnoi yie zutc mienv cuotv yaac zorc baengc. Hnangv hnoi zoux ziangx yie nyei gong aqv. Mv baac hnangv haaix yie ih hnoi, njang hnoi, hnangv hnoi oix zuqc gan jienv jauv mingh aqv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh haih yiem ga'nyiec ziqc Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc daic. Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem, meih daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh yaac zorqv la'bieiv zong daic Tin-Hungh paaiv mingh meih naaic nyei mienh. Mbu'ziex nzunc yie oix hlorv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz mbuoqc dorn yiem ndapv-ndiev nor, mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Mangc maah! Meih nyei biauv zungv zuqc guangc benx biauv-huaang. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv duqv buatc yie, zuov meih mbuo haih gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh cingx duqv buatc. 14 zaang. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu mingh dauh zoux hlo nyei Faa^li^si Mienh nyei biauv nyanc hnaangx. Mienh yaac longx-longx nyei mangc jienv ninh. Maaih dauh mienh butv baengc-fouh daaih lorz Yesu. Yesu naaic gaax Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? Mv baac ninh mbuo maiv ko lo. Yesu ziouc zorc longx wuov dauh mienh mbuox ninh mingh aqv. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Se gorngv Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh maaih dauh lorh fai maaih dauh ngongh caux bouc ndortv kuotv, meih mbuo maiv zeiz liemh zeih mingh zorqv cuotv fai? Mv baac maiv maaih haaix dauh maaih waac dau. Yesu buatc cingv daaih nyei kaeqv mienh kungx ginv zueiz jiex maengx bung dieh. Ninh ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Mienh cingv meih mingh cing-jaa yinh maiv dungx mingh zueiz dieh gorn. Nziex biauv-ziouv cingv daaih nyei kaeqv maaih dauh gauh hlo meih mv bei. Biauv-ziouv cingv meih mbuo i dauh daaih, ninh ziouc oix zuqc daaih mbuox meih, Oix zuqc simv nqoi bun naaiv dauh mienh zueiz naaiv. Meih ziouc nyaiv haic aqv. Oix zuqc suiv mingh zueiz ndiev maengx bung. Bieqc yinh wuov zanc, meih oix zuqc zueiz ndiev maengx bung. Hnangv naaiv, biauv-ziouv oix mbuox meih, Gorx aac, faaux jiex maengx bung zueiz oc. Caux meih zoux kaeqv wuov deix ziouc taaih meih aqv. Haaix dauh taaih ninh ganh zoux hlo wuov dauh oix zuqc zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix wuov dauh oix duqv zoux hlo. Yesu mbuox cingv ninh daaih wuov dauh biauv-ziouv, Meih haaix zanc cingv kaeqv daaih nyanc hnaangx, maiv dungx cingv meih nyei loz-gaeng doic, muoz-doic, cien-ceqv fai laangz zaangc nyei butv-zoih mienh. Nziex ninh mbuo oix cingv meih mingh winh meih nyei zingh nyeic. Meih mbenc hnaangx cingv kaeqv oix zuqc cingv mienh jomc mienh, zaux mbai, buoz-zaux waaic, m'zing maengh, m'zing mbuov nyei mienh. Hnangv naaiv meih ziouc duqv njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv haih winh meih nyei zingh nyeic. Zuov kuv mienh nangh daaih wuov hnoi, Tin-Hungh oix winh meih nyei zingh nyeic. Maaih dauh mienh caux Yesu juangc dieh nyanc hnaangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc mbuox Yesu, Haaix dauh duqv nyanc wuov norm yinh nyei hnaangx, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Maaih dauh mienh mbenc norm yinh hlo nyei, yaac cingv kaeqv camv. Taux nyanc nyei ziangh hoc, ninh heuc ninh nyei bou mingh mbuox cingv liuz wuov deix kaeqv, Mingh aqv oc. Mbenc ziangx aqv. Mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix zingh waac. Da'yietv dauh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic, oix zuqc mingh mangc dangh. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh mv baac laengz zingh aqv. Mbenc sung longx aqv. Aengx maaih dauh gorngv, Yie maaiz duqv biaa doix ngongh, oix zuqc dorh mingh seix mangc gaax. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh mv baac laengz zingh aqv. Mbenc sung longx aqv. Aengx maaih dauh gorngv, Yie coqv hoqc longc jienv auv, maiv haih mingh aqv. Bou nzuonx mingh zorqv naaiv deix jauv-louc mbuox ninh nyei ziouv. Biauv-ziouv qiex jiez haic. Ninh mbuox ninh nyei bou, Gaanv mingh mungv zaangc domh jai fiuv horngc lorz mienh jomc mienh, waaic fangx nyei, m'zing maengh m'zing mbuov nyei, caux zaux mbai nyei mienh. Maiv lauh wuov dauh bou nzuonx daaih gorngv, Domh Gorx aah! Yie ei meih nyei waac zoux liuz aqv. Mv baac corc maaih dorngx kungx nyei. Ziouv aengx mbuox wuov dauh bou, Oix zuqc cuotv mingh zueiz domh jauv, fiuv jauv lorz jienv mingh. Buatc haaix dauh oix zuqc aapv jienv ninh mbuo daaih, ziouc duqv mienh buangv yie nyei biauv aqv. Yie mbuox meih mbuo, dongh yie cingv ndaangc wuov deix mienh, maiv maaih yietc dauh haih duqv seix yie nyei lai-hnaangx nyei mueiz. Mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu ziouc huin nzuonx mbuox ninh mbuo, Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei die maa, auv, fu'jueiv, muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Se gorngv meih mbuo maaih dauh oix gomv norm biauv, ninh maiv zeiz jaa-ndaangc zueiz jienv funx mangc gaax nyaanh gaux zoux duqv ziangx fai maiv ziangx. Ninh maiv funx ndaangc nor, zoux gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ziouc guangc jienv. Haaix dauh buatc yaac jatv ninh. Ninh mbuo oix gorngv, Naaiv dauh lov, jiez gorn gomv yaac maiv maaih banh zeic gomv maiv ziangx. Fai se gorngv maaih dauh hungh oix mingh caux ganh dauh hungh mborqv jaax, ninh maiv zeiz oix zueiz jienv funx mangc gaax ninh nyei yietc waanc baeng haih mborqv duqv wuov dauh nyei i waanc baeng hingh fai maiv hingh? Funx daaih mborqv maiv hingh nor, wuov dauh i waanc corc yiem go nyei. Ninh oix zuqc paaiv mienh mingh ndaangc tov gorngv horpc. Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv sie jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv nzaaih daaih? Zoux buonc an ndeic yaac maiv lamh longc. Dox guangc ngongh nqaiv ndui zoux buonc yaac maiv duqv. Oix zuqc guangc hnangv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. 15 zaang. Maaih nzunc maaih siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu, oix muangx ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh mienh a'hneiv zipv naaic deix mengh dauh waaic nyei mienh corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv mingh lorz taux buatc dingx laaih wuov dauh fai? Lorz buatc daaih, ninh a'hneiv haic ziouc zorqv yungh daapv jienv jangx ngunx nzuonx. Taux biauv, ninh heuc ninh nyei gorx-youz caux laangz zaangc mienh daaih, mbuox ninh mbuo, Oix zuqc lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie nyei ba'gi yungh dingx laaih mingh wuov dauh, yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo, fih hnangv nyei, maaih dauh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic, zungv gauh a'hneiv maaih 99 dauh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Fai se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn maaih 10 norm nyaanh zinh, dingx laaih yietc norm, Ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz diemv dang daaih ziux jienv puoqv ninh nyei biauv longc longx lorz norm-norm dorngx lorz taux buatc fai? Lorz buatc daaih, ninh ziouc heuc mienh muoz-doic caux laangz zaangc mienh daaih, gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv oc. Weic zuqc yie nyei nyaanh zinh dingx laaih wuov norm yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic aqv. Yesu aengx gorngv, Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aah! Die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh tov ih zanc bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz mi'aqv. Nqa'haav i ziex hnoi hnangv, dorn-faix ziouc zorqv ninh nyei buonc maaiz benx nyaanh daaih, gapv zunv dorh jienv cuotv deic-bung go go nyei mingh. Taux norm deic-bung, ninh yiem wuov la'guaih zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Zaaux nzengc nyaanh wuov zanc yaac doix jienv ninh yiem wuov norm deic-bung buangh zuqc domh huaang, domh ngorc. Ninh nyei nyaanh yaac dangx nzengc mi'aqv. Ninh ziouc gan dauh wuov norm deic-bung nyei mienh zoux gong. Wuov dauh mienh paaiv ninh mingh ndeic goux dungz. Goux gau dungz, buatc dungz nyanc dopc kuqv, ninh za'gengh oix nyanc haic aqv. Mv baac maiv maaih haaix dauh bun haaix nyungc ninh nyanc. Zoux gau ninh hnamv nzuonx jangx zuqc, Yie nyei die nyei bou mbuo, lungh donx ninh mbuo nyanc liuz hopv liuz, zungv corc maaih zengc nyei. Yie yiem naaiv oix zuqc ngorc daic. Yie oix nzuonx mingh mbuox yie nyei die, Aa die aah! Yie zipc zuiz Tin-Hungh yaac zipc zuiz die. Yangh naaiv jiex yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie se hnangv yietc dauh meih nyei bou nor oc. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx gau corc leih go deix nyei, ninh nyei die buatc zieqv duqv ninh nyei dorn aqv, za'gengh korv-lienh haic ziouc tiux mingh taux qam jienv ninh nyei dorn zom. Ninh nyei dorn gorngv, Aa die aah! Yie zipc zuiz Tin-Hungh yaac zipc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo nqong mingh zorqv nzueic jiex wuov deix lui-houx daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv mbu'ndoqc nzaeng daaih tengx ninh dangh jienv, heh yaac zorqv daaih tengx ninh daapc jienv. Oix zuqc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih, mbenc daaih nyanc houc ninh, weic zuqc yie naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Wuov zanc dorn-hlo corc yiem wuov ndeic nzuonx taux biauv-hlen haiz biomv nzatc, mborqv lorh mborqv nzox cangx heix nyei qiex mbui. Ninh ziouc heuc dauh bou daaih naaic, Wuov biauv ninh mbuo zoux haaix nyungc? Bou gorngv, Meih nyei youz nzuonx daaih aqv. Meih nyei die heuc zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih nyanc houc meih nyei youz, weic zuqc meih nyei die duqv ninh nyei dorn nzuonx daaih longx nyei. Dorn-hlo qiex jiez haic ziouc maiv kangv bieqc biauv aqv. Ninh nyei die ziouc cuotv daaih kuinx ninh bieqc. Dorn-hlo gorngv, Mangc gaax, yie hnangv nouh gauv nor tengx meih zoux gong taux ih zanc aqv. Maiv maaih yietc nzunc Yie maiv muangx meih nyei waac niaa. Meih bun jiex haaix nyungc yie? Liemh yietc dauh yungh dorn zungv maiv bun jiex yie weic caux yie nyei gorx-youz nyanc zoux jorm yietc nzunc niaa. Meih naaic dauh dorn aeqv, la'guaih maaiz sieqv hienx, zorqv meih nyei jaa-dingh ga'naaiv zaaux njaaux nzengc nzuonx daaih. Meih corc se aengx zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih houc ninh. Ninh nyei die dau, Dorn aac, meih haaix zanc yaac caux yie yiem. Yie nyei yietc zungv ga'naaiv se meih nyei. Mv baac meih nyei youz, mbuo oix zuqc benx hnaangx daaih houc ninh lomh nzoih njien-youh, weic zuqc ninh daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx nzuonx daaih aqv. 16 zaang. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Maaih dauh butv-zoih mienh. Mienh aengx daaih gox ninh gorngv ninh nyei gunv gong mienh la'guaih zaaux ninh nyei zinh nyaanh. Ninh ziouc heuc ninh nyei gunv gong mienh daaih naaic, Yie haiz mienh gorngv meih naaiv deix sic hnangv haaix nor? Zorqv nzengc meih gunv gong nyei zaeqv daan daaih bun yie mangc gaax maah! Yiem naaiv mingh meih maiv duqv zoux yie nyei gunv gong mienh aqv. Wuov dauh gunv gong mienh yiem hnyouv hnamv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie nyei ziouv maiv longc yie zoux gong aqv. Zoux ndeic porng nqaang yaac maiv maaih qaqv zoux. Tov nyanc yie yaac diev maiv duqv nyaiv. Aa, yie hiuv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Nqa'haav naaiv nyungc gong yie maiv duqv zoux, mv baac corc haih maaih deix mienh zipv yie yiem ninh mbuo nyei biauv. Ninh ziouc heuc qiemx ninh nyei ziouv nyei zaeqv wuov deix zoqc dauh zoqc dauh nyei daaih. Ninh naaic gaax da'yietv dauh, Meih qiemx yie nyei ziouv nyei zaeqv mbu'ziex? Wuov dauh dau, Qiemx 100 tongv nqa'laanv youh. Gunv gong mienh mbuox ninh, Naaiv meih nyei zaeqv daan. Ngongh zueiz njiec fiev 50 tongv hnangv. Ninh aengx naaic da'nyeic dauh, Meih ni, qiemx mbu'ziex? Wuov dauh dau, 100 mbuoqc cuqv. Gunv gong mienh gorngv, Naaiv meih nyei zaeqv daan fiev 80 mbuoqc hnangv. Wuov dauh butv-zoih mienh ziouc ceng hnyouv maiv zingx wuov dauh gunv gong mienh zoux duqv guai haic, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh caux ninh mbuo ganh nyei wuov doic mienh zoux gauh guai jiex yiem njang zong wuov jauv mienh. Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, oix zuqc longc baamh gen nyei zinh nyaanh ziu gorx-youz. Taux zinh nyaanh nzengc mi'aqv, meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh zipv mingh yiem yietc liuz nyei biauv. Haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, liemh domh sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, domh sic yaac zoux maiv zingx aqv. Se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun meih mbuo goux zien zinh zoih? Se gorngv meih mbuo goux ganh dauh nyei ga'naaiv maiv zingx, meih mbuo ganh horpc zuqc duqv nyei ga'naaiv, haaix dauh oix bun meih mbuo? Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaiv ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Faa^li^si Mienh hnamv nyaanh. Ninh mbuo haiz Yesu gorngv naaiv deix waac, ninh mbuo ziouc kuh jatv haic Yesu aqv. Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux nyei sic bun mienh laaic meih mbuo zoux duqv horpc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc baamh mienh funx jaaix nyei, ei Tin-Hungh mangc se maiv zic zinh. Mose nyei Leiz caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev daaih nyei sou mienh zunh jienv daaih taux Yo^han. Yiem naaic daaih, zunh Tin-Hungh nyei guoqv nyei kuv fienx, mienh yaac caangv jienv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Lungh caux ndau jiex nzengc corc gauh hungh hec leiz-latc ndortv yietc dimv yietc weic nzaangc. Haaix dauh leih ninh nyei auv aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv. Haaix dauh longc auv-leih zoux auv, wuov dauh se kungx hienx auv hnangv. Maaih dauh domh butv-zoih mienh, zuqv ciou zuqv dunx nyei lui-houx hnangv. Hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv, njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnangv-meiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix nyaiv, Apc^laa^ham, yiem. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen, zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh yie mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem yangh seix wuov zanc, meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc zuqc siouc kouv, corc aengx maaih nyungc. Maaih diuh domh zuonx maanc zungx ndo nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex meih mbuo wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung, yaac jiex maiv duqv. Butv-zoih mienh aengx gorngv, Ong aac, wuov nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv. Yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov. Tov bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo maiv dungx daaih naaiv siouc kouv nyei dorngx. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou nie. Meih nyei muoz-doic oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh aengx dau Apc^laa^ham, Ong aac, mbuoqc naaiv maiv gaux. Se gorngv maaih dauh mienh daic mingh, aengx nangh daaih mingh taux yie nyei muoz-doic wuov, muoz-doic zungv oix goiv hnyouv guangc zuiz. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac nor, maiv gunv maaih dauh mienh daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo yaac maiv muangx lorqc. 17 zaang. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, nduov mienh zoux dorngc nyei jauv ndongc haaix zungv oix maaih, mv baac nduov mienh zoux dorngc wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Zorqv morc ndiux jienv ninh nyei jaang bungx njiec koiv gauh longx bun ninh nduov yietc dauh naaiv deix fu'jueiv faix baamz zuiz, meih mbuo ziouc oix zuqc faix fim aqv. Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih oix zuqc kuinx ninh. Ninh goiv hnyouv guangc zuiz nor, oix zuqc guangc bun ninh. Gorngv hnangv ninh yietc hnoi dorngc meih siec nzunc, mouz nzunc daaih nyiemc gorngv, Yie laengz dorngc aqv, meih zungv oix zuqc guangc bun ninh. Gong-zoh mbuo mbuox Ziouv, Tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Ziouv dau, Se gorngv meih mbuo maaih sienx fim lomh yietc norm lai-jaaix nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv diuh saeng-forng ndiangx, Liemh nzungh baeng cuotv suiv mingh zuangx wuov koiv gu'nyuoz maah! Ndiangx zungv oix zuqc muangx meih nyei waac. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh bou cuotv mingh laih lingh fai bungx ba'gi yungh, yiem ndeic nzuonx daaih meih ziouc mbuox ninh, Meih gunv zueiz jienv nyanc hnaangx aqv fai? Maiv zeiz lorqc. Meih zungv oix mbuox ninh, Zouv zuoqc lai-hnaangx mbenc daaih bun yie nyanc yaac oix zuqc tengx yie dinh lai-hnaangx. Zuov yie nyanc beuv hopv beuv, meih mv daaih nqa'haav nyanc. Bou ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux, Ziouv oix zuqc laengz zingh ninh fai? Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo zoux ziangx paaiv daaih nyei gong oix zuqc gorngv, Yie mbuo zoux bou hnangv. Naaiv deix gong mv daaih horpc zuqc yie mbuo zoux. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau, laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Kungx maaih naaiv dauh ganh fingx mienh daaux nqaang daaih laengz Tin-Hungh nyei zingh hnangv. Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Laaix meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Maaih deix Faa^li^si Mienh naaic gaax Yesu, Tin-Hungh taux haaix zanc cingx daaih zoux Ziouv gunv mienh? Yesu dau, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh maiv zeiz m'zing mangc duqv buatc. Maiv maaih haaix dauh haih gorngv, Mangc maah! Yiem naaiv fai Mangc maah! Yiem wuov, weic zuqc Tin-Hungh ih zanc yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Yesu aengx mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Hnoi-nyieqc oix taux, meih mbuo oix duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei yietc norm hnoi, mv baac meih mbuo maiv duqv buatc. Mienh oix mbuox meih mbuo, Mangc maah! Yiem wuov, fai Mangc maah! Yiem naaiv. Mv baac maiv dungx cuotv mingh gan ninh mbuo. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov norm hnoi oix hnangv borngz mba'lingc yiem naaiv bung lungh taux wuov bung lungh. Mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc ziex nyungc kouv ndaangc, yaac zuqc ih jaax nyei mienh. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov deix hnoi yaac hnangv wuov nor. Noyaa nyei lungh ndiev, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv gorngv auv, zoux cing-jaa taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi. Yiem nzangv ga'nyiec nyei yietc zungv zuqc mbiungc-suiv yiem daic nzengc. Lotv nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Mienh yaac nyanc yaac hopv, maaiz maaic, zuangx ga'naaiv, gomv biauv. Mv baac Lotv cuotv So^ndom Zingh wuov hnoi, maaih douz caux hungh yiem wuov lungh ndortv njiec daaih, buov mietc nzengc wuov norm zingh nyei mienh. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, hinc cuotv wuov hnoi yaac hnangv wuov nor. Wuov hnoi haaix dauh yiem biauv-ngorh njiec, liemh maiv dungx bieqc biauv zorqv yiem biauv nyei ga'naaiv. Haaix dauh yiem ndeic yaac maiv dungx nzuonx mingh zorqv haaix nyungc. Jangx jienv Lotv nyei auv. Haaix dauh hnamv njoux ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc maengc. Haaix dauh nyunc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv ninh nyei maengc cuotv. Yie mbuox meih mbuo, maaih i laanh mienh juangc coux bueix, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. Maaih i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, oix zipv dauh mingh guangc dauh wuov. Maaih i dauh mienh yiem ndeic, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. Sai-gorx mbuo naaic gaax, Sai-Diex aah! Naaiv deix sic oix zuqc yiem haaix cuotv? Yesu dau, Ga'naaiv daic yiem haaix, domh jaang-ngongh yaac yiem wuov. 18 zaang. Yesu aengx longc naaiv diuh waac-beiv njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, oix zuqc zanc-zanc daux gaux, maiv dungx hnyouv namx. Ninh gorngv, Maaih norm mungv maaih dauh siemv zuiz jien. Ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Yiem wuov norm mungv maaih dauh auv-guaav. Naaic dauh auv-guaav zanc-zanc daaih lorz tov ninh tengx, ziouc gorngv, Tov meih longc baengh fim nyei leiz mbenc sung yie nyei sic maah! Tov lauh haic aqv. Siemv zuiz jien yaac maiv kangv tengx. Zoux gau, ninh yiem hnyouv hnamv, Yie maiv gamh nziex Tin-Hungh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Mv baac naaiv dauh auv-guaav ba'laqc daaih ceux faanh yie haic, maiv haih fungc zoux. Oix zuqc tengx ninh baengh fim nyei mbenc. Maiv tengx nor, ninh ziouc zanc-zanc daaih la'nyauv yie kouv haic. Ziouv Yesu aengx gorngv, Muangx gaax, naaiv dauh maiv baengh fim nyei siemv zuiz jien nyei waac. Ninh zungv hnangv naaic nor. Tin-Hungh maiv zeiz oix baengh fim nyei tengx. Ninh ginv daaih nyei yaac ziangh hnoi ziangh muonz jouh ninh wuov deix mienh fai? Tin-Hungh ngaih lauh haic cingx daaih tengx. Yie mbuox meih mbuo, ninh zungv oix siepv-siepv nyei tengx baengh fim nyei mbenc sung. Mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yie duqv buatc yiem baamh gen maaih mienh sienx nyei? Maaih deix mienh ceng ninh mbuo ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen mienh. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Ninh gorngv, Maaih i dauh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih dauh Faa^li^si Mienh, maaih dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh. Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie yaac maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix yie longc i hnoi zei meih, maiv nyanc haaix nyungc. Yie duqv haaix nyungc, ziepc gouv yie bun yietc gouv meih. Mv baac siou nzou-zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei. Ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic ziouc sung buoz nzueic la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aac, yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou-zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^li^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Maaih deix mienh dorh ninh mbuo nyei gu'nguaaz daaih oix Yesu maan. Sai-gorx mbuo buatc mienh hnangv naaiv nor dorh fu'jueiv daaih ziouc gorngv ninh mbuo aqv. Mv baac Yesu heuc fu'jueiv daaih. Ninh gorngv, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie. Maiv dungx laanh ninh mbuo saa, weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv kangv hnangv dauh fu'jueiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, wuov dauh yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh naaic Yesu, Baengh fim nyei fin-saeng aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu dau, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh baengh fim. Meih yaac hiuv duqv leiz-latc: Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Oix zuqc tongx nimc diex maac. Wuov dauh mienh gorngv, Naaiv deix leiz yietc zungv yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc. Yesu haiz hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc mbuox wuov dauh mienh, Aengx maaih yietc nyungc meih maiv gaengh zoux. Oix zuqc mingh maaiz nzengc meih maaih nyei yietc zungv zorqv nyaanh bun nqoi mienh jomc mienh. Hnangv naaiv meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov laanh mienh haiz naaiv deix waac, ninh nzauh haic weic zuqc ninh butv zoih haic. Yesu buatc ninh nzauh haic ziouc gorngv, Butv zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Lorh torh cunx jiex sim-njuic corc gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih deix mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv ziouc naaic gaax, Hnangv naaic, wuov nyungc haaix dauh haih duqv njoux? Yesu dau, Baamh mienh maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh haih zoux. Bide ziouc gorngv, Mangc gaax, yie mbuo guangc jienv yie mbuo nyei jaa-dingh daaih gan Sai-Diex. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh weic Tin-Hungh nyei guoqv guangc biauv fai auv fai muoz-doic fai diex maac fai fu'jueiv, yiem naaiv seix ninh oix duqv gauh camv jiex ziex gouv, nqa'haav hingv yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu dorh jienv ninh nyei 12 dauh sai-gorx mingh lengh nyei dorngx. Ninh gorngv, Wangc longx oc. Mbuo ih zanc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev jienv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jauv-louc yietc zungv taux Ye^lu^saa^lem Singx nyungc-nyungc ziouc cuotv daaih doix diuc nzengc. Taux wuov yie oix zuqc mienh zorqv jiu bun Janx, zuqc mienh jatv, gorngv doqc ki, tuiv wuom nzueic naetv yie. Ninh mbuo oix longc biaav-bin mborqv yaac zorqv yie daix guangc, mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu gorngv naaiv deix waac, sai-gorx mbuo maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc. Naaiv deix waac nyei eix leiz se hnangv meiv jienv nor, sai-gorx mbuo cingx daaih maiv bieqc hnyouv. Yesu mingh aav lamh taux Ye^li^ko Zingh. Maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz wuov jauv-hlen tov nyanc. Haiz mienh camv jiex jauv, ninh naaic gaax, Mienh zoux haaix nyungc? Mienh mbuox ninh, Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu jiex naaiv. Wuov dauh m'zing maengh mienh ziouc heuc, Ndaawitv Hungh nyei Zeiv-Fun Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Mingh ndaangc wuov deix hemx ninh, Maiv dungx ko lo maah! Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv wuov mbuox mienh dorh ninh daaih. Taux fatv deix Yesu naaic gaax ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Ninh dau, Domh Gorx aah! Yie oix mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Ih zanc meih mangc duqv buatc aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Ninh liemh zeih haiz mangc duqv buatc, ziouc gan jienv Yesu mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo yietc zungv ziouc ceng Tin-Hungh. 19 zaang. Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh oix yangh zingh jiex. Yiem wuov maaih dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei domh jien, mbuox heuc Saa^kietv. Ninh yaac benx haic. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor, mv baac Saa^kietv aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh. Ninh mangc maiv buatc Yesu, ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaiv diuh jauv jiex. Yesu jiex taux ndiangx-gorn ziouc cau hmien gorngv mbuox Saa^kietv, Saa^kietv aac, gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Saa^kietv huaang-huaang zaang-zaang nyei njiec daaih, a'hneiv nyei zipv Yesu. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc ngopv gorngv, Naaic dauh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv aqv loh! Saa^kietv souv jiez daaih gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv nyei ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie zoux pienx haaix dauh yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv dauh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Zuangx mienh corc muangx jienv naaiv deix waac, Yesu aengx gorngv diuh waac beiv. Wuov zanc ninh aav lamh deix taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Mienh laaic Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux aqv mv bei. Yesu ziouc gorngv, Maaih dauh jien oix cuotv mingh go nyei guoqv zipv lingc zoux hungh. Zipv liuz, ninh aengx nzuonx daaih. Oix mingh wuov zanc ninh heuc ninh nyei 10 dauh bou daaih, yietc dauh bun diuh nyaanh. Ninh gorngv, Dorh naaiv deix nyaanh mingh zoux saeng-eix taux yie nzuonx. Wuov dauh jien nyei baeqc fingx nzorng haic ninh ziouc paaiv mienh gan nqaang mingh gorngv, Yie mbuo maiv oix longc naaiv dauh mienh zoux yie mbuo nyei hungh. Mv baac wuov dauh jien duqv lingc zoux hungh aengx nzuonx daaih aqv. Taux biauv hnangv ziouc heuc bou daaih mangc gaax ninh mbuo zornc duqv mbu'ziex. Da'yietv dauh bou daaih gorngv, Ziouv aah! Meih bun yie wuov diuh nyaanh, yie zornc duqv 10 diuh. Ziouv dau, O, longx aqv. Meih za'gengh hnyouv zingx nyei bou. Deix baav faix-fiuv sic meih zungv goux ndongc naaic longx. Yie bun meih gunv 10 norm zingh. Da'nyeic dauh bou daaih gorngv, Ziouv aah! Meih bun yie wuov diuh nyaanh, yie aengx zornc duqv biaa diuh. Ziouv mbuox ninh, Yie bun meih gunv biaa norm zingh. Aengx maaih dauh bou daaih. Ninh gorngv, Ziouv aah! Naaic, meih bun yie wuov diuh nyaanh, yie longc ziqc jaauv beu jienv siou longx nyei, weic zuqc yie gamh nziex haic meih. Yie hiuv duqv meih maiv sie haaix dauh. Maiv zeiz meih ganh nyei ga'naaiv meih yaac zorqv. Meih ganh maiv zuqc ndortv qaqv zuangx mv baac meih yaac siou. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih waaic haic nyei bou aah! Yie longc meih ganh nyei waac dingc meih nyei zuiz. Meih hiuv duqv yie maiv sie haaix dauh? Meih yaac hiuv duqv maiv zeiz yie nyei ga'naaiv yie yaac zorqv. Maiv zeiz yie ndortv qaqv zuangx yie yaac siou. Hnangv naaic meih zoux haaix nyungc maiv dorh yie nyei nyaanh mingh dapv nyaanh lamz? Yie nzuonx daaih yie duqv buonv-zinh yaac duqv deix leiz zinh caux jienv niaa. Ziouv aengx mbuox souv ga'hlen wuov deix mienh zorqv ninh wuov diuh nyaanh bun maaih 10 diuh wuov dauh maah! Wuov deix gorngv, Ninh zungv maaih 10 diuh niaa. Wuov dauh hungh dau, Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh maaih deix oix tipv bun ninh maaih gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih deix baav zungv zuqc zorqv mi'aqv. Mv baac maiv oix yie zoux hungh wuov deix win-wangv dorh daaih naaiv yiem yie nyei nza'hmien daix guangc mingh. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh ziouc mingh ndaangc. Sai-gorx mbuo gan jienv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh taux Nqa'lanv Mbong, leih Mbetc^faa^yi caux Mbetc^taa^ni laangz maiv go. Ninh paaiv i dauh sai-gorx mingh ndaangc. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mingh taux nza'hmien wuov norm laangz. Bieqc laangz mingh ziouc buatc dauh maaz-li dorn ndoh jienv wuov. Mienh maiv gaengh geh jiex, jaiv ken jienv daaih oc. Se gorngv maaih mienh naaic meih mbuox, Jaiv maaz-li dorn zoux haaix nyungc? Oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv qiemx zuqc longc. Ninh mbuo ziouc mingh ndaangc buatc nyungc-nyungc doix Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo jaiv maaz-li dorn wuov zanc, maaz-li nyei ziouv naaic gaax, Meih mbuo jaiv maaz-li dorn zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Ziouv qiemx zuqc longc. Ninh mbuo ziouc ken maaz-li dorn mingh aengx jaiv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv, zangv jienv Yesu faaux maaz-li nyei diqc daanx. Geh jienv mingh wuov zanc, zuangx mienh zorqv ganh nyei domh lui dimc jienv wuov jauv. Yesu taux fatv Ye^lu^saa^lem Zingh njiec Nqa'lanv Mbong wuov zanc, zuangx sai-gorx ziouc lomh nzoih njien-youh nyei longc qiex hlo nyei ceng Tin-Hungh, weic ninh mbuo buatc jiex yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic, ninh mbuo ziouc heuc, Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih naaiv dauh hungh. Tin-dorngh maaih baengh orn aqv. Yiem hlang jiex nyei dorngx maaih njang-laangc. Yiem wuov maaih deix Faa^li^si Mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Hatc meih nyei sai-gorx sekv maah! Yesu dau, Se gorngv ninh mbuo maiv korv-lo, yie mbuox meih mbuo, la'bieiv zungv oix zuqc heuc jiez daaih. Yesu mingh aav lamh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Mangc buatc zingh, ninh ziouc weic wuov norm zingh nyiemv. Ninh yaac gorngv, Feix duqv ih hnoi meih hiuv duqv haaix nyungc haih bun meih maaih baengh orn. Mv baac ih zanc naaiv deix sic bingx jienv, meih ziouc maiv haih hiuv. Ziangh hoc oix taux, meih nyei win-wangv oix wetv nie ndui huing gormx biei bung ndipc-nzengc, wuonx jienv meih. Liemh meih ganh caux yiem meih gu'nyuoz nyei mienh yietc zungv, ninh mbuo oix mietc nzengc. Maiv zengc yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv. Weic zuqc Tin-Hungh daaih njoux meih wuov zanc meih zieqv maiv duqv. Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh ziouc zunc maaiz maaic nyei mienh cuotv mingh, yaac mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie nyei biauv oix zuqc zoux daux gaux nyei biauv. Mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. Yesu hnoi-hnoi yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Domh sai mienh, njaaux leiz nyei fin-saeng caux gunv baeqc fingx wuov deix zoux hlo nyei mienh oix daix Yesu. Mv baac ninh mbuo lorz maiv duqv qangx weic zuqc zuangx mienh a'hneiv muangx Yesu njaaux, yaac maiv oix bungx ndortv yietc joux ninh nyei waac. 20 zaang. Maaih hnoi Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh yaac zunh kuv fienx. Domh sai mienh, njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox daaih gorngv, Mbuox yie mbuo oc, meih maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic? Naaiv nyungc leiz haaix dauh bun meih? Yesu dau, Yie yaac oix naaic joux meih mbuo. Mbuox yie oc, haaix dauh bun Yo^han maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Tin-Hungh fai baamh mienh? Ninh mbuo ziouc laanh caux laanh caangh laangh, Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv mbuo gorngv, Tin-Hungh bun daaih, ninh oix gorngv, Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx Yo^han? Mv baac se gorngv mbuo gorngv, Mienh bun daaih, zuangx mienh oix zorqv la'bieiv zong daic mbuo weic zuqc ninh mbuo funx dingc Yo^han za'gengh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo ziouc dau, Yie mbuo maiv hiuv duqv haaix dauh bun ninh maaih leiz zoux. Yesu gorngv, Hnangv naaic yie yaac maiv mbuox meih mbuo, yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Yesu aengx gorngv waac-beiv bun mienh muangx. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh zuangx nzong a'ngunc biouv yaac gouv bun mienh. Ninh ganh aeqv, cuotv deic-bung mingh lauh nyei. Taux biouv zuoqc nyei ziangh hoc ninh paaiv dauh bou mingh lorz gouv huingx nyei mienh zorqv ninh nyei buonc biouv. Mv baac gouv huingx mienh mborqv wuov dauh bou, zunc ninh kungx buoz baeqc zaux nyei nzuonx. Huingx ziouv ziouc aengx paaiv dauh bou mingh, mv baac gouv huingx mienh aengx mborqv ninh, zoux doqc bun ninh nyaiv, yaac zunc ninh kungx buoz baeqc zaux nyei nzuonx. Huingx ziouv aengx paaiv da'faam dauh mingh. Gouv huingx nyei mienh aengx mborqv duqv ninh siang haic, tor guangc 90 huingx mingh. Huingx ziouv gorngv, Aa, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie paaiv yie ganh nyei dorn hnamv mingh, m'nziex ninh mbuo oix taaih mv bei. Mv baac gouv huingx mienh buatc wuov dauh dorn daaih, ninh mbuo caangh laangh gorngv, Nzipc naaiv norm huingx se dongh naaiv dauh aqv. Mbuo zorqv ninh daix daic, ninh nyei jaa-dingh ziouc benx mbuo nyei aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh tor cuotv ga'nyiec ziqc huingx daic guangc mi'aqv. Yesu naaic gaax, Hnangv naaic huingx ziouv oix hnangv haaix nor zoux bun gouv huingx mienh? Ninh oix mingh daix guangc ninh mbuo aengx bun ganh deix mienh gouv wuov norm huingx. Zuangx mienh haiz liuz naaiv deix waac, ninh mbuo gorngv, Cin-maanc maiv dungx bun maaih hnangv naaic. Yesu mangc jienv ninh mbuo naaic gaax, Ging-Sou fiev jienv naaiv joux waac haaix nyungc eix leiz? Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv, zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Haaix dauh ndorpc zong zuqc naaiv norm la'bieiv, wuov dauh ziouc huv benx ziex deix mi'aqv. Naaiv norm la'bieiv ndortv zong zuqc haaix dauh, wuov dauh ziouc muonc nzengc mi'aqv. Njaaux Leiz nyei fin-saeng caux domh sai mienh hiuv duqv Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv ziqc zuiz ninh mbuo. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo oix zorqv Yesu haic aqv. Mv baac ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh. Njaaux Leiz nyei fin-saeng caux domh sai mienh ziouc zanc-zanc cienh mangc jienv Yesu. Ninh mbuo paaiv mienh mingh zoux sic hnangv kuv mienh, mv baac ninh mbuo oix nduov Yesu gorngv dorngc, ziouc haih zorqv ninh jiu bun yiem Lomaa zungx nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc naaic gaax Yesu, Fin-Saeng aac, yie mbuo hiuv duqv meih gorngv nyei waac caux njaaux nyei leiz se horpc nyei. Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh nyei jauv meih yaac njaaux duqv zien. Wuov nyungc meih mbuox yie mbuo oc. Mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa hungh se dorngc mbuo nyei leiz fai? Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei mbienh mbeux ziouc gorngv, Zorqv norm nyaanh daaih bun yie mangc gaax. Naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? Ninh mbuo dau, Lomaa hungh nyei. Yesu ziouc gorngv, Haaix nyungc Lomaa hungh nyei, oix zuqc bun Lomaa hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh nyei, oix zuqc bun Tin-Hungh. Dorng jienv zuangx mienh ninh mbuo maiv buatc Yesu gorngv dorngc haaix nyungc. Ninh mbuo mbuoqc horngh haic. Ninh dau nyei waac ziouc maiv ko lo aqv. Maaih deix Saa^ndu^si Mienh daaih lorz Yesu. Saa^ndu^si wuov jauv mienh gorngv, mienh daic mingh maiv haih nangh aqv. Ninh mbuo naaic Yesu, Fin-Saeng aah! Mose weic mbuo fiev naaiv diuh leiz, se gorngv maaih dauh mienh longc jienv auv, maiv gaengh maaih fu'jueiv, mv baac ninh daic mi'aqv, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaam zoux auv weic duqv fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn. Dorn-hlo dorng jienv jaa, maiv maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Da'naaiv longc nyaam guaav aengx daic mi'aqv, maiv maaih fu'jueiv. Lauv saan aengx longc gau daic mi'aqv. Naaiv deix siec muoz longc jiex nzengc yaac fih hnangv nyei maiv maaih fu'jueiv, ziang naaic daic mi'aqv. Zoux gau nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh taux nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh m'sieqv dorn funx haaix dauh nyei auv? Weic zuqc ninh mbuo siec muoz yietc zungv longc jiex ninh. Yesu dau ninh mbuo, Naaiv seix mienh longc auv longc nqox, bungx sieqv zoux cing-jaa, mv baac daic mingh puix duqv nangh daaih. Yiem nqa'haav wuov seix m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bun sieqv zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac maiv haih daix weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz weic zuqc ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih. Mose yaac bun cing mienh daic mingh aengx nangh daaih, weic zuqc ninh gorngv, Douz zieqc ndiangx-dorn fomv wuov diuh jauv. Ninh heuc Ziouv zoux Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh, maiv zeiz janx-daic nyei Tin-Hungh, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc yietc zungv se ziangh jienv nyei. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Fin-Saeng aac, meih dau duqv horpc haic. Gorngv liuz ninh mbuo maiv gaamv naaic haaix nyungc ninh aqv. Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Mienh hnangv haaix nor haih gorngv Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun? Weic zuqc yiem Singx Nzung Ndaawitv ganh fiev, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox yie nyei Ziouv, Zueiz jienv yie nyei mbiaauc maengx bung, zuov yie bun meih nyei win-wangv zoux meih lorngx zaux nyei dorngx. Ndaawitv Hungh zungv heuc ninh zoux Ziouv. Wuov nyungc, Giduc hnangv haaix nor haih zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun? Zuangx mienh muangx Yesu gorngv wuov zanc, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Oix zuqc faix fim njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo a'hneiv zuqv lui-ndaauv mingh mingh daaih daaih, mingh wuov heh horngc oix mienh taaih zorqv yietv bun ninh mbuo. Mingh wuic dorngh ninh mbuo ginv longx jiex nyei dorngx zueiz. Bieqc yinh ninh mbuo kungx oix zueiz dieh gorn hnangv. Ninh mbuo nduov auv-guaav nyei jaa-dingh nyanc, yaac duqv eix daux gaux ndaauv nyei nduov mienh. Dongh naaiv nyungc mienh oix zuqc dingc zuiz gauh hniev jiex. 21 zaang. Yesu cau mienh buatc butv-zoih mienh dapv nyaanh zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov norm fongc horc faang. Ninh yaac buatc dauh auv-guaav jomc daaih dapv yietc norm dongh zinh siqv. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh nyei, weic zuqc wuov deix mienh nyaanh camv. Ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Naaiv dauh auv-guaav ndongc naaic jomc mv baac liemh ninh nyei yungz maengc nyaanh ninh fongc horc nzengc mi'aqv. Maaih deix mienh ceng zaangc Tin-Hungh nyei biauv zorng duqv nzueic haic, longc la'bieiv nzueic zoux daaih, yaac longc mienh fongc horc nyei zingh nyeic zorng nzueic. Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix ga'naaiv? Maaih norm hnoi yietc zungv zuqc caeqv nzengc. Maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Ninh mbuo naaic Yesu, Sai-Diex aah! Tov mbuox yie mbuo oc. Naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Sic oix cuotv wuov zanc maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing ziangh hoc taux? Yesu gorngv, Oix zuqc faix fim oc. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv. Yaac gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Maiv dungx gan ninh mbuo. Meih mbuo haiz mborqv domh jaax caux deic-bung lunc nyei fienx, maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix yaac oix cuotv ndaangc. Mv baac liemh zeih maiv gaengh taux setv mueiz nyei hnoi. Yesu aengx gorngv, Naaiv fingx caux wuov fingx oix mborqv jaax. Naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv oix mborqv domh jaax. Aengx maaih deix dorngx ndau yaac dongz duqv seix haic. Maaih deix buangh domh ngorc, maaih deix butv domh wuon-baengc, yaac maaih gamh nziex haic nyei sic caux domh jangx-hoc yiem wuov lungh cuotv. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv nyei hnoi-nyieqc, weic yie meih mbuo oix zuqc mienh zoux doqc hoic, zorqv meih mbuo jiu bun wuic dorngh nyei mienh gox simv zuiz yaac zuqc wuonx jienv loh. Weic yie meih mbuo yaac zuqc mingh yiem hungh diex caux zungx nyei nza'hmien, ziouc maaih qangx gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Oix zuqc jaa-ndaangc dingc hnyouv, maiv dungx nzauh taux wuov zanc hnangv haaix nor dau, weic zuqc yie oix bun meih mbuo maaih nzuih maaz, maaih cong-mengh, bun meih mbuo nyei win-wangv nzaeng maiv hingh yaac maiv maaih waac gorngv aqv. Meih mbuo nyei diex maac muoz-doic, cien-ceqv, gorx-youz yaac oix maaic meih mbuo. Meih mbuo maaih deix yaac oix zuqc ninh mbuo daix daic. Laaix yie, zuangx mienh, oix nzorng meih mbuo, mv baac meih mbuo nyei mba'biei yietc diuh zungv maiv zuqc mietc. Meih mbuo diev duqv taux daauh nor, ziouc njoux duqv meih mbuo nyei maengc aqv. Meih mbuo buatc baeng weih jienv Ye^lu^saa^lem wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv maiv lauh benx zingh huaang aqv. Wuov zanc yiem Yu^ndie Saengv wuov deix oix zuqc biaux faaux mbong. Yiem zingh nyei mienh oix zuqc biaux cuotv. Yiem ga'nyiec ziqc zingh wuov deix maiv dungx bieqc zingh aqv. Weic zuqc naaiv se dingc zuiz nyei hnoi-nyieqc, oix bun nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou fiev jienv nyei waac. Yiem wuov deix hnoi-nyieqc, maaih jienv sin caux maaih gu'nguaaz hopv nyorx nyei m'sieqv dorn za'gengh buangh zuqc kouv aqv. Naaiv norm deic-bung oix maaih domh zeqc naanc, yaac zuqc Tin-Hungh nouz haic ziouc dingc naaiv deix mienh nyei zuiz. Maaih deix zuqc nzuqc ndaauv daix, maaih deix zuqc caangv mingh taux maanc guoqv. Janx oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc. Wuov zanc hleix hlaax mba'hnoi oix cuotv jangx-hoc, lungh ndiev maanc fingx oix nzauh taux ndoqv yaac hnamv maiv mengh baeqc, weic zuqc koiv jiex domh laangc yaac ba'laqc mbui duqv seix haic. Mienh gamh nziex gau, meih muangv nzengc. Ninh mbuo gamh nziex haic yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic, weic zuqc yiem lungh nyei ga'naaiv zungv zuqc daanx pien nzengc. Taux wuov zanc ninh mbuo ziouc buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem dorv mbuonx njiec daaih. Buatc naaiv deix sic jiez gorn cuotv, oix zuqc souv jiez daaih cau hmien mangc jienv lungh, weic zuqc zuoqc meih mbuo nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Yesu aengx gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Mangc gaax, ngongh nyorx ndiangx caux nyungc-nyungc ndiangx buatc cuotv normh lunx ziouc hiuv duqv oix bieqc haac gueix aqv. Naaiv fih hnangv nyei, meih mbuo buatc naaiv deix sic cuotv, meih mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi oix taux aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv doic mienh jiex seix maiv gaengh nzengc, naaiv deix sic yietc zungv ziouc cuotv daaih aqv. Lungh ndau jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, maiv dungx laaix hnamv oix nyanc beuv hopv win yaac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv. Gamh nziex wuov norm hnoi liemh zeih taux hnangv zaeng hlang hlopv jienv meih mbuo nor, weic zuqc wuov norm hnoi za'gengh oix taux lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh. Oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv haih diev duqv yietc zungv oix cuotv daaih nyei sic, yaac duqv souv jienv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei nza'hmien. Yesu hnoi-hnoi mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Hmuangx deix ninh ziouc cuotv zingh mingh ziangh muonz yiem Ga'lanv Mbong. Ndorm-ndorm nziouv nyei zuangx mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix muangx Yesu njaaux leiz. 22 zaang. Maiv an bingv nyei njuov nyei zipv aengx maaih norm mbuox heuc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv. Aav lamh taux aqv. Domh sai mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix bingx jienv lorz qangx daix Yesu, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh. Wuov zanc Saadaan bieqc Yu^ndaatc nyei hnyouv. Wuov dauh Yu^ndaatc, mienh yaac heuc I^saa^kaa^li^otc. Ninh zoux Yesu nyei 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh. Yu^ndaatc ziouc mingh domh sai mienh caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov deix jien caangh laangh hnangv haaix nor haih zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Wuov deix mienh a'hneiv haic aqv, laengz bun nyaanh ninh. Yu^ndaatc ziouc laengz aqv, ziouc lorz qangx, dongh zuangx mienh maiv yiem nyei ziangh hoc zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, dongh oix zuqc daix yungh dorn nyanc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov donx hnaangx nyei hnoi taux aqv. Yesu paaiv Bide caux Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbenc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov donx hnaangx daaih bun mbuo lomh nzoih nyanc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Sai-Diex, oix yie mbuo mingh haaix mbenc? Ninh dau, Meih mbuo bieqc zingh wuov zanc ziouc maaih dauh mienh ndaam jienv nie-haaix-louh zaangh jienv wuom nyei daaih buangh meih mbuo. Ninh bieqc haaix norm biauv, meih mbuo gan jienv ninh bieqc, yaac naaic gaax biauv-ziouv, Sai-Diex naaic, ninh caux ninh nyei sai-gorx oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov donx hnaangx? Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov nzangh biauv maaih qongx jangv nyei. Jaa-dorngx maaih nzoih nzengc. Meih mbuo yiem naaic mbenc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh buatc nyungc-nyungc doix-diuc Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc jiex zipv nyei hnaangx. Taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx Tin-Hungh Siex Maengc Zipv nyei hnaangx ndaangc. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh, yie cingx daaih aengx duqv nyanc. Gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Yie mbuox meih mbuo, jangx naaiv jiex, yie maiv hopv a'ngunc diuv, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz, Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se bun weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Mangc maah! Oix maaic yie wuov dauh nyei buoz caux yie nyei buoz juangc dieh lorngx jienv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc ei Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei gueix seix. Mv baac maaic yie wuov dauh zungv zuqc kouv aqv. Sai-gorx mbuo ziouc laanh naaic laanh, ninh mbuo haaix dauh oix zoux cuotv naaiv deix sic. Sai-gorx nzaeng njiec daaih gorngv oix zuqc funx ninh mbuo haaix dauh zoux gauh hlo jiex. Yesu mbuox ninh mbuo, Janx nyei hungh gunv jienv baeqc fingx. Zoux jien-fouv wuov deix baeqc fingx heuc nzie mienh nyei gorx-youz. Mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Meih mbuo haaix dauh zoux gauh hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv gauh lunx jiex wuov dauh. Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Haaix dauh zoux gauh hlo, zueiz jienv nyanc wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh? Zueiz jienv wuov dauh zoux gauh hlo maiv zeiz? Mv baac yie caux meih mbuo yiem hnangv zoux liuc leiz wuov dauh nor. Yie buangh zuqc kouv meih mbuo caux yie yiem, maiv guangc yie. Yie nyei Die hnangv haaix nor liuc leiz norm guoqv bun yie, yie hnangv wuov nor liuc leiz yietc nyungc jiu bun meih mbuo. Se yie bun meih mbuo yiem yie nyei guoqv caux yie juangc dieh nyanc juangc dieh hopv. Meih mbuo yaac duqv zueiz weic siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Simon aac, Simon, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyomz cuqv nor. Mv baac yie zungv weic meih tov liuz Tin-Hungh bun meih sienx wuonv, maiv tuix. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Bide dau, Ziouv aac, maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie ziangh yaac caux meih yietc ndui, daic yaac caux meih yietc kuotv. Yesu gorngv, Bide aac, yie mbuox meih, ih hnoi jai maiv gaengh nqaaix, meih oix gorngv buo nzunc meih maiv hiuv duqv yie. Yesu aengx naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie paaiv meih mbuo mingh wuov nzunc, yie mbuox meih mbuo maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, mbuoqc daapv ga'naaiv caux heh. Meih mbuo caa haaix nyungc fai? Ninh mbuo dau, Maiv caa haaix nyungc. Yesu gorngv, Mv baac ih zanc haaix dauh maaih nyaanh mbuoqc fai mbuoqc daapv ga'naaiv oix zuqc dorh jienv mingh. Haaix dauh maiv maaih nzuqc ndaauv oix zuqc maaic ninh nyei domh lui maaiz zung. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ninh zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv nyei. Yie mbuox meih mbuo, naaiv joux waac oix yiem yie cuotv daaih zungv cuotv jienv aqv. Sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aac, naaiv maaih i zung nzuqc ndaauv. Yesu dau, Maaih i zung gaux aqv. Yesu cuotv zingh mingh yaac hnangv yietc gorx nor mingh Ga'lanv Mbong. Sai-gorx mbuo gan jienv mingh taux wuov norm dorngx. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Gorngv liuz, ninh ganh aengx mingh norm dorngx go deix nyei. Ndongc zoi yietc lauh la'bieiv go nyei dorngx, yiem wuov gueic njiec caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh gorngv, Aa Die aah! Se gorngv ei Die nyei eix nor, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die ganh nyei eix hnangv. Maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih hinc cuotv tengx qaqv Yesu. Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic, jaax longc qaqv daux gaux. Ninh cuotv hanc yietc norm yietc norm hlo nyei, hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. Yesu daux gaux baac jiez sin daaih taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo laaix nzauh duqv kouv haic, m'njormh mi'aqv. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo fungc hnangv naaiv nor m'njormh? Jiez sin tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic maah! Yesu gorngv waac zungv maiv gaengh setv, maaih guanh mienh daaih. 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh, mbuox heuc Yu^ndaatc, yaac dorh jienv ninh mbuo daaih. Yu^ndaatc mingh fatv nyei oix zom Yesu. Mv baac Yesu naaic, Yu^ndaatc aac, meih zom yie, Baamh Mienh nyei Dorn, weic zorqv yie maaic fai? Caux Yesu yiem wuov deix sai-gorx buatc maiv dongh nyungc ziouc naaic gaax, Ziouv aac, baeng nzuqc ndaauv haqv ninh mbuo duqv nyei saah? Maaih dauh zungv haqv hlo jiex wuov dauh domh sai mienh nyei nouh ziouc pai zuqc nouh nyei mbiaauc bung m'normh ndutv mi'aqv. Mv baac Yesu gorngv, Mbuoqc naaiv gaux aqv. Ninh ziouc hluo wuov dauh nouh nyei m'normh zorc longx mi'aqv. Yesu gorngv mbuox daaih zorqv ninh wuov deix domh sai mienh caux goux hungh dinc nyei baeng-bieiv caux mienh gox, Meih mbuo buatc yie hnangv zaqc baeng cingx daaih dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih fai? Yie hnoi-hnoi caux meih mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, meih mbuo yaac maiv zorqv. Mv baac ih zanc se meih mbuo nyei ziangh hoc aqv. Hmuangx nyei qaqv yaac gunv jienv. Ninh mbuo zorqv Yesu dorh mingh hlo jiex wuov dauh domh sai mienh nyei biauv. Bide yaac gan jienv mingh mv baac leih go deix nyei. Yiem laatc gu'nyuoz mbu'ndongx wuov norm dorngx, ninh mbuo buov jienv douz zueiz jienv. Bide yaac caux ninh mbuo zueiz wuov. Maaih dauh m'sieqv bou buatc Bide zueiz douz-nzauc hlen, douz aengv zuqc Bide. Wuov dauh bou nuqv-nuqv nyei mangc yaac gorngv, Naaiv dauh yaac caux ninh yiem nyei mienh. Mv baac Bide maiv nyiemc. Ninh gorngv, Meih naaiv dauh m'sieqv dorn aah! Yie maiv hiuv duqv ninh niaa. Aav dangh aengx maaih dauh mienh buatc Bide ziouc gorngv, Meih yaac dongh yietc dauh wuov guanh mienh niaa. Mv baac Bide dau, Meih naaic dauh mienh aah! Yie maiv zeiz lorqc. Nqa'haav yietc norm ziangh hoc nyei dorngx aengx maaih dauh mienh daaih dingc jienv gorngv, Naaiv dauh dongh haih zoux yietc dauh ninh nyei mienh, weic zuqc ninh yaac Gaa^li^li Mienh. Mv baac Bide dau, Meih naaic dauh mienh aah! Yie zungv maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Bide gorngv naaiv deix waac maiv gaengh setv, jai ziouc nqaaix aqv. Yesu huin nzuonx mangc jienv Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Ziouv Yesu gorngv nyei waac, Ih muonz jei zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide ziouc cuotv mingh qaqv nyiemv duqv kouv haic. Goux Yesu wuov deix mienh guatc doqc jatv Yesu yaac mborqv ninh. Ninh mbuo buang jienv ninh nyei m'zing naaic ninh, Sai gaax, haaix dauh mborqv meih? Ninh mbuo yaac gorngv waac camv nyei huotv Yesu. Lungh njang wuov zanc Yiutai Mienh nyei mienh gox, domh sai mienh, caux njaaux leiz nyei fin-saeng gapv zunv aengx dorh Yesu mingh yiem ninh mbuo nyei gunv sic wuic nza'hmien. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv meih za'gengh Giduc, mbuox yie mbuo maah! Yesu dau, Se gorngv yie mbuox meih mbuo nor, meih mbuo yaac maiv sienx. Se gorngv yie naaic joux waac meih mbuo, meih mbuo yaac maiv dau. Mv baac yaac naaiv jiex yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc zueiz jienv maaih qaqv wuov dauh Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh mbuo yietc zungv gorngv, Wuov nyungc meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn? Yesu dau ninh mbuo, Yie dongh haaix dauh meih mbuo ganh gorngv liuz aqv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maiv zuqc aengx longc haaix nyungc zoux zorng-zengx aqv. Yie mbuo zungv haiz ninh ganh nyei nzuih gorngv liuz aqv. 23 zaang. Gunv sic wuic nyei mienh yietc zungv ziouc jiez sin dorh Yesu mingh Bilaatv zungx wuov. Yiem wuov ninh mbuo gox Yesu gorngv, Yie mbuo buatc naaiv dauh mienh nduov yie mbuo nyei baeqc fingx zoux dorngc. Ninh yaac mbuox ninh mbuo maiv zuqc cuotv nzou-zinh bun Lomaa domh ziuh hungh, yaac gorngv ninh ganh zoux Giduc yaac zoux dauh hungh. Bilaatv ziouc naaic gaax Yesu, Meih gengh zoux Yiutai Mienh nyei hungh fai? Yesu dau, Naaiv se meih ganh gorngv. Bilaatv ziouc gorngv mbuox sai mienh yaac mbuox zuangx mienh, Yie zaah maiv cuotv naaiv laanh mienh maaih haaix nyungc zuiz. Mv baac ninh mbuo jiex qaqv jaa gorngv, Naaiv dauh mienh njaaux nyei leiz bun zuangx mienh lunc nzengc. Ninh njaaux gormx Yu^ndie Saengv, yiem wuov Gaa^li^li Saengv jiez gorn, ih zanc zungv njaaux taux naaiv daaih aqv. Bilaatv haiz ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv, ninh ziouc naaic gaax, Naaiv dauh se Gaa^li^li Mienh? Bilaatv hiuv duqv Yesu zoux Helotv Hungh nyei baeqc fingx, ninh ziouc fungx Yesu mingh taux Helotv wuov. Wuov zanc Helotv yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Helotv buatc Yesu ziouc a'hneiv haic aqv, weic zuqc kungx haiz mienh gorngv hnangv, maiv gaengh duqv buatc yietc nzunc. Ninh yaac oix buatc Yesu zoux deix mbuoqc horngh nyei sic. Helotv ziouc naaic camv nyungc nyei, mv baac Yesu maiv dau yietc joux. Domh sai mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng souv jienv wuov jaa gox Yesu. Helotv caux ninh nyei baeng mangc piex, huotv ninh, zoux doqc bun ninh. Ninh mbuo zorqv deix nzueic haic nyei lui tengx ninh zuqv jienv aengx fungx ninh nzuonx Bilaatv wuov. Zinh ndaangc Bilaatv caux Helotv zoux win-jaa, mv baac dongh naaic hnoi ninh mbuo zoux longx daav loz-gaeng. Bilaatv heuc domh sai mienh caux zoux hlo nyei wuov deix Yiutai Mienh caux zuangx mienh daaih gapv zunv, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo dorh naaiv laanh mienh taux yie naaiv gox ninh gorngv ninh coqv baeqc fingx lunc nzengc. Ih zanc yiem naaiv meih mbuo nyei nza'hmien yie zaah liuz, dongh meih mbuo gox ninh wuov deix sic, yie maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc. Helotv yaac fih hnangv nyei maiv buatc ninh maaih haaix nyungc dorngc nyei dorngx weic zuqc ninh fungx Yesu daaux nqaang nzuonx mbuox naaiv. Mangc gaax, naaiv laanh mienh maiv dorngc haaix nyungc zuiz ziqc duqv daix lorqc. Hnangv naaiv yie bun baeng mborqv liuz ziouc bungx ninh aqv. Hnyangx-hnyangx taux Tin-Hungh Siex Maengc Zipv, Bilaatv oix zuqc bungx dauh zuiz-mienh cuotv bun baeqc fingx. Zuangx mienh yietc zungv nauc jienv, ki kungx katv nyei gorngv, Daix naaiv dauh aqv. Bungx Mbaa^laa^mbatc bun yie mbuo. Naaiv dauh Mbaa^laa^mbatc ceux lunc zingh gu'nyuoz yaac daix jiex mienh cingx daaih zuqc wuonx jienv loh. Bilaatv maaih hnyouv oix bungx Yesu, ninh ziouc gorngv hlo nyei mbuox zuangx mienh. Mv baac ninh mbuo aengx ningc nungx nauc nyei heuc jienv gorngv, Dorh ninh mingh ding jienv! Dorh ninh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax! Bilaatv aengx gorngv da'faam nzunc, Wuov nyungc, ninh zoux dorngc haaix nyungc zuiz? Yie gengh maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc ziqc duqv daix ninh lorqc. Yie ziouc bun yie nyei baeng mborqv, mborqv liuz bungx nqoi ninh aqv. Mv baac zuangx mienh yietc zei ki kungx katv nyei gorngv oix zuqc dorh Yesu mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Zuangx mienh heuc taux hingh. Bilaatv ziouc dingc ei ninh mbuo tov nyei zoux. Ninh bungx ninh mbuo tov wuov dauh, dongh laaix ceux lunc zingh gu'nyuoz daix jiex mienh zuqc wuonx jienv loh wuov dauh. Ninh aengx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo, sueih ninh mbuo zoux. Ninh mbuo dorh Yesu cuotv jauv wuov zanc buangh zuqc dauh Sai^len Mienh, mbuox heuc Simon, yiem wuov naah daaih oix bieqc zingh. Baeng ziouc caa daaih zorqv ziepc nzaangc jaax lorngx jienv Simon nyei mbu'dauh, aapv ninh ndaam gan jienv Yesu mingh. Mienh camv nyei yaac gan jienv Yesu mingh. Maaih deix m'sieqv dorn yaac nyiemv duqv kouv haic, weic ninh mbuo korv-lienh haic Yesu. Yesu huin nzuonx daaih gorngv, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei m'sieqv dorn aah! Meih mbuo maiv dungx weic yie nyiemv oc. Oix zuqc nyiemv meih mbuo ganh, yaac nyiemv meih mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Weic zuqc ziangh hoc oix taux, mienh oix gorngv, Maiv haih maaih saeng-yungz nyei wuov deix caux maiv gaengh yungz jiex gu'nguaaz wuov deix, aengx caux maiv bun gu'nguaaz hopv jiex nyorx wuov deix m'sieqv dorn maaih njien-youh aqv. Taux wuov zanc mienh oix gorngv mbuox mbong hlaang, Mbaang daaih ndapv yie mbuo maah! Aengx heuc mbong-aiv biopv jienv yie mbuo aqv. Se gorngv ndiangx nyiemz nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux, ndiangx-kou nqaai oix hnangv haaix nor? Ninh mbuo aengx dorh i dauh zuiz-mienh mingh caux Yesu yietc jauv daix. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, aengx ding wuov deix i dauh zuiz-mienh yiem Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Yesu gorngv, Aa Die aah! Tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Baeng longc ndouh zinh buv dingc mangc weic bun nqoi Yesu nyei lui-houx. Zuangx mienh souv jienv wuov mangc, mv baac zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ninh njoux duqv mienh. Se gorngv ninh za'gengh Tin-Hungh ginv daaih wuov dauh Giduc, bun ninh njoux ninh ganh maah! Baeng yaac fih hnangv nyei huotv Yesu aengx mingh fatv deix zorqv a'ngunc diuv zui cunv bun ninh, yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njoux meih ganh maah! Yiem Yesu gu'nguaaic fiev jienv naaiv deix waac, Naaiv dauh se Yiutai Mienh nyei hungh. Caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc dingc zuiz daic, weic mbuo se horpc nyei, puix duqv mbuo zoux nyei. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie oc. Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih oix duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Wuov zanc lungh aav lamh aanx nyei ziangh hoc, wuov norm deic-bung hmuangx nzengc taux njiec aanx buo norm ziangh hoc, mba'hnoi yaac hmuangx mingh. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie yaac mbaaix zoux i maengx. Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Aa Die aah! Yie nyei lingh wuonh yie jiu yiem Die nyei buoz. Hnangv naaiv gorngv liuz ziouc dangx qiex daic mi'aqv. Maaih dauh baeng-bieiv buatc naaiv deix sic cuotv ziouc ceng Tin-Hungh yaac gorngv, Naaiv dauh mienh za'gengh kuv mienh. Gapv zunv mangc naaiv deix sic nyei zuangx mienh buatc sic hnangv naaiv nor cuotv, ninh mbuo ziouc nzauh haic, nzuei jienv la'kuotv nzuonx. Caux Yesu jiuc zuoqc wuov deix mienh aengx caux yiem Gaa^li^li gan Yesu daaih wuov deix m'sieqv dorn souv jienv go deix nyei mangc naaiv deix sic. Maaih dauh Yu^ndie Saengv, Aa^li^maa^tie Mungv nyei mienh, mbuox heuc Yosepv. Ninh zoux dauh kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz yaac zanc-zanc zuov jienv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv nyei hnoi taux. Ninh yaac zoux dauh gunv sic wuic nyei mienh. Mv baac wuov deix gunv sic mienh caangh laangh dingc hnangv haaix nor zoux wuov zanc, Yosepv maiv tengx ninh mbuo gorngv. Yosepv mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei. Tov liuz ziouc mingh zorqv sei njiec daaih, longc la'maah ndie beu jienv fungx mingh zangx norm zuqc daaih nyei la'bieiv-zouv. Naaiv norm zouv maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic. Wuov norm hnoi se la'baaih hmz, Dingh Gong Hnoi oix taux aqv. Yiem Gaa^li^li gan Yesu daaih wuov deix m'sieqv dorn gan jienv Yosepv mingh mangc zouv, yaac mangc ninh mbuo hnangv haaix nor an Yesu nyei sei. Mangc liuz ninh mbuo ziouc nzuonx mingh mbenc jienv ndaang nyei ndie, ndaang nyei youh, oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei. Taux Yiutai Mienh nyei Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo ziouc ei leiz-latc dingc gong. 24 zaang. Taux wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh ndorm nziouv nyei lungh mbiouh mbiouh njang hnangv, wuov deix m'sieqv dorn dorh jienv ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie-ndaang mingh Yesu nyei zouv. Taux wuov buatc baeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tuix nqoi mi'aqv. Ninh mbuo ziouc bieqc mingh mangc, maiv buatc Ziouv Yesu nyei sei. Ninh mbuo souv jienv wuov hnamv maiv mengh baeqc, liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-houx, zaeng zaeng nyei souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen. Wuov deix m'sieqv dorn gamh nziex haic ziouc puoqv njiec ndau. Naaiv deix i dauh mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic nyiem nyei dorngx lorz mienh nangh mienh? Ninh maiv yiem naaiv lorqc. Ninh nangh daaih aqv. Meih mbuo oix zuqc jangx taux ninh yiem Gaa^li^li wuov zanc gorngv mbuox meih mbuo wuov deix waac. Ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc jiu bun mienh waaic mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac da'faam hnoi yie aengx panh nangh daaih wuov deix waac. Wuov deix m'sieqv dorn ziouc jangx zuqc Yesu nyei waac aqv. Yiem zouv nzuonx mingh, ninh mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv sic mbuox wuov deix 11 dauh gong-zoh caux ga'hlen nyei zuangx mienh. Mbuox gong-zoh mbuo wuov deix m'sieqv dorn, dongh Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa caux Yo^aa^naa caux Yaagorpc nyei maa, Maa^li^yaa, aengx caux ninh mbuo daaih wuov deix m'sieqv dorn. Mv baac gong-zoh mbuo maiv sienx laaic naaiv deix m'sieqv dorn la'guaih gorngv hnangv. Mv baac Bide jiez sin tiux jienv mingh taux zouv, ndoqv njiec ciepv mangc, kungx buatc ndie-damh hnangv. Ninh ziouc daaux nqaang nzuonx, yaac hnamv maiv mengh baeqc naaiv deix sic. Dongh naaic hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc Em^maa^utc, leiz Ye^lu^saa^lem Zingh aav lamh deix 11 kilo. Gan jauv mingh wuov zanc ninh mbuo gorngv jienv kov hoqc cuotv liuz nyei sic mingh. Doix ninh mbuo gorngv jienv wuov zanc, Yesu gan daaih fatv caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo buatc nyei mv baac weic haaix diuc mv bei, ninh mbuo zieqv maiv duqv ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo gan jienv jauv mingh, meih mbuo gorngv haaix nyungc? Ninh mbuo ziouc dingh jienv hmien nzauh nzauh wuov. Maaih dauh mbuox heuc Ke^lo^mbetc naaic Yesu, Kungx meih ganh nduqc dauh kaeqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv hiuv duqv naaiv deix i ziex hnoi cuotv daaih nyei sic? Yesu aengx naaic, Haaix nyungc sic? Ninh mbuo dau, Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu nyei sic. Ninh zoux dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yiem Tin-Hungh caux zuangx mienh nyei nza'hmien, ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic maaih domh qaqv. Yie mbuo nyei domh sai mienh caux jien zorqv ninh jiu bun Janx dingc zuiz daix ninh ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daaih. Yie mbuo yaac hnamv jienv dongh naaiv dauh oix zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Yaac maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv deix sic cuotv liuz duqv buo hnoi aqv. Mv baac yiem yie mbuo wuov maaih deix m'sieqv dorn zoux bun yie mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Ninh mbuo auv-ndorm nziouv nyei mingh wuov zouv mangc, maiv buatc ninh nyei sei mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx daaih gorngv ninh mbuo buatc fin-mienh hinc cuotv daaih mbuox ninh mbuo, Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo maaih deix mingh mangc yaac buatc hnangv naaiv deix m'sieqv dorn gorngv nor, mv baac ninh mbuo maiv buatc Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mienh hngongx mienh aah! Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei yietc zungv waac, meih mbuo weic haaix diuc sienx ndongc naaic ndanv? Giduc oix zuqc siouc liuz naaiv deix kouv nyei sic cingx daaih bieqc ninh nyei njang-laangc nyei dorngx maiv zeiz? Yesu ziouc gorngv mengh Ging-Sou ziangv jienv ninh ganh gorngv nyei joux-joux waac bun ninh mbuo muangx. Yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou jiez gorn aengx gorngv nzengc yietc zuangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou. Mingh aav lamh taux ninh mbuo oix mingh wuov norm laangz, Yesu zoux hnangv oix baeng zaqc nyei jiex. Mv baac ninh mbuo qaqv liouh ninh gorngv, Ih zanc aav lamh hmuangx aqv. Mba'hnoi oix muotv aqv. Caux yie mbuo bueix muonz naaiv maah! Yesu ziouc bieqc biauv caux ninh mbuo hitv wuov. Yesu caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx wuov zanc, ninh aengx zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo. Tin-Hungh bun ninh mbuo i dauh liemh zeih zieqv duqv Yesu. Ziang naaic, maiv buatc ninh mi'aqv. Laanh mbuox laanh, Mbuo gan jauv daaih wuov zanc, ninh caux mbuo gorngv waac yaac porv mengh Ging-Sou. Mbuo haiz jorm hnyouv haic hnangv maaih douz zieqc jienv nor orqc. Ninh mbuo liemh zeih jiez sin nzuonx Ye^lu^saa^lem. Ninh mbuo buatc wuov deix 11 dauh sai-gorx caux deix ninh mbuo nyei doic gapv zunv wuov, haiz ninh mbuo gorngv, Ziouv za'gengh nangh daaih aqv. Ninh hinc bun Simon buatc liuz aqv. Wuov deix i dauh yaac gorngv ninh mbuo yiem jauv zaangc buangh nyei sic yaac gorngv Yesu maeqv njuov. Wuov zanc ninh mbuo zieqv duqv ninh aqv. Wuov deix i dauh gorngv jienv naaiv deix jauv wuov zanc, Ziouv Yesu ganh liemh zeih hinc daaih, souv jienv ninh mbuo zuangx mienh nyei mbu'ndongx, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Ninh mbuo laaic buatc janx-daic nyei njoix mv bei, ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic, hnyouv huaang nzengc. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Zoux haaix nyungc maaih hnyouv mbungh mbienv? Samx mangc gaax yie nyei buoz-zaux, hluo mangc, meih mbuo ziouc hiuv duqv dongh yie aqv. Weic zuqc janx-daic nyei njoix maiv maaih orv, maiv maaih mbungv hnangv meih mbuo buatc yie maaih nor. Ninh hnangv naaiv nor gorngv yaac bun ninh mbuo mangc ninh nyei buoz-zaux. Mangc liuz ninh mbuo a'hneiv haic, mbuoqc horngh haic, mv baac corc maiv gaengh sienx. Yesu naaic ninh mbuo, Yiem naaiv maaih nyanc nyei ga'naaiv nyei fai? Ninh mbuo zorqv deix ziqv daaih nyei mbiauz bun ninh. Ninh zipv daaih ziouc dorng jienv ninh mbuo nyanc. Nyanc liuz ninh mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic se yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie mbuox jiex meih mbuo yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou, caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou, caux Singx Nzung ziangh jienv yie wuov deix waac yietc zungv oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Yesu ziouc porv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mengh baeqc Ging-Sou. Ninh yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, daic mingh taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh, dongh yie nyei Die laengz bun nyei, yie ganh oix paaiv daaih caux meih mbuo yiem. Mv baac meih mbuo oix zuqc yiem naaiv zingh zuov taux yiem gu'nguaaic daaih nyei qaqv njiec taux meih mbuo. Yesu dorh ninh mbuo cuotv mingh taux Mbetc^taa^ni Laangh Hlen, ziouc cau jienv buoz buang waac ninh mbuo. Buang gau waac, ninh ziouc leih nqoi ninh mbuo faaux tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo ziouc yiem wuov baaix ninh, njien-youh a'hneiv nyei nzuonx Ye^lu^saa^lem, yaac zanc-zanc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ceng Tin-Hungh.